GPP FM Fuuta ko e sookeeje mon woni, soono kala e saa'i, ka woɗɗaa on hay seeɗa. GPP FM Fuuta ko fottitirde Gine. Pour tout connaître sur l'islam, ses enseignements, ses pratiques, retrouvez-nous tous les mardis, jeudis et vendredis avec la réalisation de Mamadou Alpha Soria Diallo. Des spécialistes, des islamologues, des diplômés des grandes universités islamiques pour vous parler de l'islam dans toute sa globalité. اللهم اجمعنا بكتابك وانفعنا واجعله لنا وهدى لدى الوهمى. من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jentiiɓe radio GPP 97.2. On salminaama nokku kala ka wontirɗon, ko saɗi mon ko tooli ka émission meɗen diina ɗo. No gelorɗon non hannde kadi en tentidi ɗo, yewtay ko wonndire diina on, wonndire non ki émission meɗen spécial. Mo tawata woni jooni e duuɓi e si o sahaa ɗo hewti en tintiday ɗo, yewtay ko wowondiri e fii o mawluudu, ɗum ko annditugol jibinannde Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yewta nafa muɗum e martabaaji muɗum, aray ko ɗum kadi timmondiren ɗo hannde kadi, wano fottintinirɗen ɗon non hanki, aray hoɓɓe meɗen ɓe woni ko seeni, no jeyaa e maɓɓe Cheikh Youssouf e Cheikh Malaaɗo e Cheikh Mamadou Ɓoowe. Hannde kadi en tintitii ɗo, e yewtay hannde kadi ko fewti e fii o Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Haray ko toɓɓe ɗi calɗi ɗiɗi wonɗe waɗde yewtere meɗen aranere nden, e yewtay e fii ɗum ɗo dalil dagagol sellugol yewtugol ɗum ɗo, e fii o jibinannde Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fottintina en e yewtere nden Cheikh Mamadou Ɓooy. Sey sagara ɗin non e yewtay fii haa jooni Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko winndaa kon fow fuɗɗi e ɗum ko wi'eton histoire, taariika e ko nanndita e muɗum. Ko ɗum woni tigi tigi ko ɓokkitortee e siira Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ɗum kadi e yewtay ɗo fottintinanay e muraadu ndun Cheikh Youssouf Ba. Aray e ko non muraadu ndun jonnde meɗen nden ɗo. Onon auditeur ɓe ɓen, si 16 heures o yewtiri minitaaji 5, on jonnete konngol ngol. E nder minitaaji 20, yewtiden ɗo, woodon ko lanndiɗon ko yowondiri e yewtere yewtande ɗum. Haray ko ni juɓɓudi meɗen ndun yaarata ka senngo masiŋji to ko Ba Mamadou Lamarana. Ka micro gal Pastoro Diallo, hayo woɗɗitaake ngarta e jooni. Haray ko non gelorɗon jentiiɓe radio GPP 97.2, Cheikh Youssouf, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Cheikh Malaaɗo, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Cheikh Mouhammad Ɓooy, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray ko non gelorɗon jentiiɓe radio GPP 97.2, Cheikh Ɓooy. Haray e yewtugol huunde, ñande o ñande, yewta fii, wi'a huunde kaari, huunde kaari. Ko nannginta hakkille yimɓe ɓen ko sellugol nden ɗon huunde, marde dalil sellugol nden huunde. Haray wi'ee haalaaji no joli e muɗum fii yewtugol fii Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Haray ko honɗum woni dalil dagagol fii ɗum ɗo? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وصحبه المنتجبين الأخيار وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. Musidɓe amen tedduɓe, Mi hiwro on hiwraango islamiyanko, mi wi'ana on denndaangal, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam. Haray ko wonɗen fayda e ɓuccirde seeɗa ko yowondiri e dalil fii dagagol tummbondirgol wowla welto fii dañeede o ɓurnaaɗo meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ko fii tun ko wi'etee kon fillitagol, ɓay neɗɗanke on nde tuma woo tuma Allah dalfa dakkir haray anndintin, wonndema nde anndintingol ngol yejjitnooɓe annditay ɓe anndaa kan no waawi anndorde. Ndaa ɗum karankooɓe ɓen tuma woo tuma ɓe seenay ɓe yewta en e fii muɗum. Haray on jeli no Qur'aana daaliri wonndema, "لا تقف ما ليس لك به علم، إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا." Haray Qur'aana hino innu ma wota iwtiri ɓaawo huunde nde alanaa dalil, nde alanaa ganndal fii muɗum. Sabu nanɗe maa ɗen e giiɗe maa ɗen e fondo maa kon fof ko lannditete ɗum fii ko huwata kon. Ɗum haray ko ɗum waɗi ko yowondiri e fii wurnitugol ngol nde dañeede Nulaaɗo meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi. Buy hino hulɓinirde jamaa on, innugol ɗum ko huunde bidi'a, innugol ɗum ko huunde nde sincaande naada Islaamu, nde tawaaka nder Islaamu on. Sabu tawgol ɗum haray yi'anaaka, e ɓe yi'aali kamɓe ƴi'al e nder muɗum ka Qur'aana maa ka Sunna, ɓay ɓe ɗaɓɓitaali moƴƴi maa ɓe ɗaɓɓiti, ɓe ɗaɓɓitaali tasakuyee. Haray hino jeyaa e ko Qur'aana joofantoo en e nder Alqur'aanul Kariim, e fii dañeede, e fii teddingol, e fii mawningol fii Nelaaɗo meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Hiɗen anndi Alqur'aanul Kariim hino jogii fasonji ɗiɗi e sari'ingol ko wi'etee ñaawooje Lislaamu ɗen. Nde wonde himo ara o jonna ma tafsiilu, ɓe fensitana ma, wono ena ma salligo loota huunde kaari, huunde kaari, huunde kaari, maska huunde kaari, huunde kaari. Ɗum Qur'aana hino arana ɗon o yewto ma huunde kala kon ɗum watta. Nde wonde o jonna ma adresse, haray hannden kadi yaltingol, ɓay hino jogii calɗi, calɗi buy, o acca ɗum ɗon karamokoojo on, e wi'etee kon, e nelaaɗo ma ɗum karamokooɓe jannguɓe e junngo nelaaɗo, tawa ko ɓen ɗon fensitanta ma ko honɗum faamata faamirde fii ɗum ɗon. Jooni si en artii wano ka Qur'aanul Kariim, ka Allah subhanahu wa ta'ala on daali, "فأعدوا لهم ما استطعتم من قوة." Henon julɓe ɓen hebbilanee gaño mon on keefeero on ko marɗon woo e doole. On naali yaa moƴƴin finkaari, on naali yaa jogo sarde gon ɓaawo, on naali yaa jogo ko tawɗaa annduɗaa ɗum ɗo waawete defandude e o gaño hara o waaway yaade siɗaama waawa yaade yeeso, ƴettu ɗum ɗon wallitora. Ɗum ɗo ko an accidaa yo suɓugol ko honɗum defandorta. Donc wonno non kadi si en ardi e fii Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ka Allahu on daali, "فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون." Ɗum Allah daali ɓen yimɓe gomɗinɓe Nelaaɗo meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi, ɓe teddini mo, ɓe walli mo. Ɗum Allah subhanahu wa ta'ala o daali ɗo gomɗinɓe Nelaaɗo ɓen, ɓe teddini Nelaaɗo on, ɓe walli Nelaaɗo on, ko ɓe woni yimɓe malaaɓe ɓen. Donc kono Allah subhanahu wa ta'ala o yeetaaki en ko honno teddinirten Nelaaɗo on. Ko honɗum watten teddinen Nelaaɗo on, fii honɗum? Ɗum ɗon hino yowondira e pinal, hino yowondira e ko wiyetee kon saqaafa. Hara telen ngoo senngo ɗo, ɓee yimɓe ɗo, kamɓe no jeyaa e ko ɓe teddinirta, wano makko ba ma mawɗo maɓɓe, o jooɗagol hiwroo mo, woɓɓe goo ko e daro hiwroo on tigi. Donc ɓay non pine ɗen fow naa gootum, kala ko annduɗaa telen ka ma, ɗum ɗo si waɗaama teddinay Nelaaɗo meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi, haray Allah no yamiri ma yaa waɗu ɗum ɗon. Donc nde tawgol non haray enen wondema mawɓe meɗen taskino e karamokooɓe kañum kadi arɓe e Qur'aan on taskii, tawi hino jeyaa e piiji teddinayɗi fii huunde, tummbondirgol yewta fii mayre, tummbondirgol manta fii mayre, tummbondirgol weltoo fii mayre. Ɗum ɗon ko hollugol wonde nden huunde ɗon ko teddunde e maaɗa. Donc ɓe wi'i haray o aaya Qur'aana wi'uɗo ɗo wondema, "فالذين آمنوا به وعزروه." Haray teddingol Nelaaɗo on e nder o aaya ka Allah jaayi soopiiɗo o, hiɗa waawi ƴettude dalil yaltinaa ɗon wondema haray waɗugol wowlugol, tummbondirgol fii teddingol Nelaaɗo ñande ɓe daña e yewta programme maɓɓe on, ko jeyaa ɗum e yaltinaa ɗum e Alqur'aanul Kariim, wonaa huunde yaltunde e nder diina kan. Ɗum kono ko honɗum woni ko tawata hino ɓuri en tampinde kon? Ko ko tawi kon hay ka Allah o ɓangini, o fensiti, o feññini, o tindini fii ɓural Nelaaɗo meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi, woodii e karamokooɓe arɓe ƴetti ɗum ɗon, waɗi ɗum ɗon, jippini ɗum fii Nelaaɗo meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi. E misal, Allah subhanahu wa ta'ala o daali e nder Alqur'aanul Kariim, "ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك." Haa aaya, haa suura musidɗo wonde lanni. Tawi ɗo ko fii honɗum? Ko fii mantugol Nelaaɗo meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kono ko honɗum ɓe ari ɓe firtani en ɗum ɗon e defte ɗen? Ko wondema Nelaaɗo ino jeyaa e ko rewi e maɓɓe, wonde seekeede fondo maɓɓe ngon, haray taasi mo Ibuliisa battinno e maɓɓe on yaltine, itte nder ton. Ɗum ɗon tawi jooni a ittii haqqillo maa ɗen e fii ko Alla faalno maa yewtude fii tomugol fii Nelaaɗo on. A wa'ii jooni Nelaaɗo on wonde kala jibinteeɗo seytaane ɓuccay mo, ko ɗum on tigi wullata sina Annabi Iisaa. On ɗon kañum, malaykaaɓe ɓen fottuno, tawi Ibliisa waawataa mo hewtude. Ɗum Nelaaɗo non, malaykaaɓe ɓen fottaano, Ibliisa hewti mo, haa tawi ko ɓe malaykaaɓe adde opéra mo, kon taasi ɗon itte e nder Nelaaɗo meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi. Ɗum Annabi Muusaa, Annabi Iisaa ɗon no ɓuri Nelaaɗo on. Sa. Donc jooni non, Alla ko honɗum woni e yewtude fii muɗum? Anndi si a yiititino e Qur'aana, Qur'aana yettana en ko honɗum faandaa ɗon. Alam nashrah laka sadraka. Si ko seekugol ɓernde, kana seekugol ɓernde. Annabi Muusaa, nde wi'no, "Rabbi shrah li sadri. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli." Annabi Muusaa kañum tori o martaba ɗo. O martaba Alla en waɗani Nelaaɗo hooɓe lanndaaki mo. Annabi Muusaa kañum tori mo si heɓi mo. Ɗum o tori, "Rabbi shrah li sadri." Ene ko hombo winndani en e taariika wonde ɓay len anndi ko Annabi Muusaa torinoo kon Alla jaabini? Kono ko honto wi'uɗen no winndi wonde ɓernde Annabi Muusaa seekano goɗɗum yaltinaa ton? Ɗum winndaaka e taariika hay gooto, naa deftere julɓe, naa deftere Yahuud, naa deftere Annasaara. Ton kon ko Annabi Muusaa torinoo ɗon, Alla jaɓani mo. Seedee mun o waɗi ko Annabi Muusaa lanndii kon, kono ɓernde maɓɓe nden seekaaka. Enen tawi ɗum ɗon Nelaaɗo kañum hewtaa haa ɓe lanndoo ɗum. Alla inni, "Alam nashrah laka sadrak." Men waɗɗaaki ɗum hay men lanndaaki ma. Men waɗi Alla waɗi ɗum non, kono tawi fii jooni ɗaa tawi Annabi Muusaa kañum ko bee lanndoo si waɗane, oɗa kañum waɗante hara lanndaaki. Tawi gaño on faalaa kan fii Nelaaɗo on ɓantoo fii ɗon, wi'a wondema Nelaaɗo on kamɓe ko seytaane memunooɓe, ko ɗum waɗi jippagol Suuratul Nasrah. Ɗum ɗon ko jeyaa ɗum, e ko tawata ko Qur'aana ɓanginani en wondema Qur'aana yeeti en wonde sabr, e sabr ɗon wondema wonaa seekugol ɓernde kan e Muusaa ɗo, kono wonɓe weƴƴitii ɗon. Ɓe alaa ɓe weƴƴitii ɗon, ɓe woni ko ñaawe ɓernde mum seeka. Ɗum ko honno non si tawi woni ko Alla jonnu ma adresse, wondema yaa yaltin ko faandu ko, ko wiyetee ko maanaaji muɗum ɗi ɓay hino ɗuuɗi. Si en ndaarii teddingol goɗɗo e telen ngol, sen ngalaa teddingol goɗɗo ka telen Iran maa Saudiya maa telen enen Fuuta Jaloo, tawi mo bee no jogii naamu, mo bee no jogii cosaane, mo bee no jogii culture façon no waɗirta fii teddingol mawɗo muɗum. Donc, jooni non, si Alla inni non jon teddiniree Nelaaɗo, no Farisiyankooɓe ɓe, maa no Aarabuuɓe ɓe, maa no Fulɓe Fuuta ɓen, ɗum ɗon ɗuuɗayno. Maa ɗum woni o janta ɗum huunde kaari, huunde kaari, huunde kaari. O accidi ɗum ɗon e neɗɗo on, parce que neɗɗanke on no jonnaa haqqil, no jonnaa karamokoojo tindinoowo mo. Donc, ɗum ɗon ko jeyaa ɗum haray wurnitugol fii Nelaaɗo, ko teddingol ɓe, teddingol ɓe ko huunde nde Allaahu on sifori yimɓe ittito ɓaawo Nelaaɗo Muhammadu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ɗum kono ko tuma o ko wi'eten kon fuɗɗire hanki yewtere fii muɗum. Ko en wonaaɓe e janfeede, kala ka tawata no tindini fii ɓantugol fii Nelaaɗo ko woni ɓe. Ɓay no jeyaa e dalillaaji ɗi ɓe dallinorta ɗon, en arii Qur'aana on ɗoo, tindinanii en yen mantu Nelaaɗo, ɓe heewi ka seeɗa ko teddingol ɓe. Kono ɓe addi hadiise wonde Nelaaɗo maaki, "La tamdahuni wala tutruni kama madahati nasara Isa ibn Maryam." Wonde wota on mantan, wota on coobiran no annasaara coobiri Annabi Isa alayhi salam. Ɗo ɓaa tawi coobugol ngol si Alyahuuda Nasara coobi Isa, en coobi Nelaaɗo, Nelaaɗo aray no ɓuri. Ɗo ɓe inni en accu ɓe, ya tun cooba, so ko cooba o ko ɗum non anndirtee fii muɗum. Donc ɗo ɓe inni enen naa en wowlu fii Nelaaɗo, wonaa en coobu fii Nelaaɗo on. Donc si en yiltike non hay hadiise on tigi ɗo inni kama madahat. Donc haray kaafu tashbihi on no ton. Donc honno non so yiltike ko honno annasaara mantiri Annabi Isa, ko wi'uɓe wondema Annabi Isa ko Ibnullah. Parce que kamɓe ɓe tawi teddingol neɗɗo ko haa o wi'ee ko ɓiɗɗo kaari. E si innama goɗɗo ko ɓiɗɗo président, haray teddungal waɗa kon ko haa ɗon. Ɗum ɓe tawi Annabi Isa ko ɓe waawata mantude on ko haa ɓe innama ko Ibnullah. Donc ɓe inni ko Ibnullah. Donc haray Nelaaɗo si tawi ɓe maaki on hadiisa ɗon, haray ko wota en wi'uɓe kamɓe ko ɓe ɓiɗɗo Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗum annasaara wi'i. Donc naa innugol fii annasaara wondema haray Himo hittini fii Annabi Iisaa, enen wonay en hittini fii Nelaaɗo meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi. Ɗum si tawii en faamiri ngun faamu ɗon, haray en faami faamu ngu tawi ngu naa ngun Nelaaɗo meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam woni ko faandi. Bil muqaabil, si en yiltike e ko wi'etee kon, aɗo annasaara ko ɓen haa jooni ko ɓe ari kon, si en yiltike telen ka Annabi Iisaa e Muusaa, ton kala ko tawi ko négatif Nelaaɗo, ella alaa yo ñentin ɓe. Kono ko ñentingol ɓe ka hoorugol 19 jom bente, ɗon non ko Alyahuudu, ko turiya tawi hino waɗde, kono ɓe ñentini. Hino jeyaa e ko tawata hino ɓuri en ɗumannaade, si en ndaari hay ko wi'etee kon calendrier enen julɓe ɓen, ko en inneten ko e Muharram o tummitata. Ɗum ndu lewru ndu wonɗen ɗoo ko e lewru ndu Nelaaɗo meɗen dañaa, e lewru ndu Nelaaɗo meɗen feri, e lewru ndu Nelaaɗo meɗen danndaa wareede ka galle maɓɓe. Si tawii wonii hara tigi tuɗen ko ƴettirɗen jom bente, waɗɗen ɗum ɗon premier, ko ɓay ko daññande kaari danndaa, daññande kaari danndaa, awa e ndu ɗoo ko ndu ɗoo ka Nelaaɗo kañum kadi danndaa. Ko ɗum wonno hannde wonde hitaande nden ko ɗoo haanunoo fuɗɗeede konteede, fergo maɓɓe ngol, danndeede maɓɓe nden, jibineede maɓɓe nden. Ɗum Alla de ɓe jibinaama e nduu ɗoo, ɓe danndaama e nduu ɗoo, ɓe ferii e nduu ɗoo. Wi'aama kadi kontoore nde yo ƴettire fergu ngun, ko honno ƴettiretee? Jom bente accee wonde ma ñande ɓe feri ngun. Ɓe jooɗugo feri ngun. Ɗum ɗoo fof ko tawgol ko wiyetee kon en trompaama, en colonisaama haqqille ɗen. Fe pinal meɗen ngal en ƴetti, en wallini ɗum ɗon to, en ƴetti ko en anndaa. Tawata julɗo si posanaama question ko fii honɗum waɗanɗaa huunde kaari o anndaa. Ko fii honɗum tawata wonde onon ko e jom bente, on inni non ko hijira, ko fergo Nelaaɗo makko on firɗon. Ko e jom bente mo feri, inna o e. Honno waɗanɗon nde ñande? Tawa a waawataa jaabaade. Parce que nande ñande e feri, acca ñande e feri nden umannoɗaa. Donc haray ko wi'etee kon, lislaamu on, hino haana yiltiteede jannge e kesum. Hara naa ko wi'etee ko ɗum men nani kaari e wi'i, gabi kaari e wi'i, addi kaari e wi'i, kala ko yewtaa, ko inni ko yaa waɗu ɗum ɗon no gasa wonde. Teskoɗaa, ɗaɓɓitaa dalil muuɗum, si tawii a heɓii inna, si tawii inna ko goonga, si tawii alaa inna naa goonga. Donc haray ko bee yiltito en janngen deftere Allah subhanahu wa ta'ala nden, teskoɗen ko karamokooɓe yewtata kon, ndaaren ko yaadi e Qur'aana kon, jaɓen, kala ko tawi yaadaa e Qur'aana, haray ɗum ɗon naa ko iwri e Nelaaɗo meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Donc haray ko raɓɓinɗinten ɓaawo dañi tan en juutaa fii en jonnu dalillaaji ɗin ɗiɗi. Haray ɓe holli ɗoo, haray ko wano mintaaji 2 foti woni ko heddanii en. Haray ko wi'etee dañeede Nelaaɗo meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi. Ɓay ko tummbondirgol yewta fii dañeede maɓɓe. Ko honɗum woni nafa ko nabbitorten e maɓɓe? Ko programme hombo ɓe addi? Ko fii wurnitugol fii meɗen. Haray kala wi'uɗo ɗum ɗon ko huunde tawnde ko bedi'a, fii tun innugol kaari e kaari en waɗaali. Ene teññinii tun ko sahaaba en woni ko Qur'aana telli. Sahaaba en way ɓe waɗaali mawlidu nabi. Ene mawlidu en sahaaba en ɓe moƴƴino garde gombawal. Ɓe moƴƴino avion, ɓe moƴƴinaali ɗum ɗo hay huunde e muɗum. Fii honɗum saa'i mo ɓe wuuri on hari lanndaaki ɓe, hari takliifu ko faɗɗi e ton ɗon ko naa moƴƴingol avion maa garde gombawal, ko ɓe waɗɗinooɓe kon ɓe waɗi. Hay tan maɓɓe on ko ɗum ɗon lanndii ɓe. Kanka tawata hiɗa piirigeede fii tabintingol o ko Rasulullahi, o ko Nelaaɗo, o ko Muhammadu, o ko Nelaaɗo wi'i. Ɗon naa fen ɗon tun tummbonirta inna waɗen anniversaire fii jippindeede makko. Ɗum ɗon naa fewndo ɗon, naa ɗum ɗon ɓe fewndunoo. An non tawɗo fewndo, a piyataako fii a inni Muhammadu Rasulullahi. A yi'ii neema on, a anndi fii makko, donc tummbondirgol jarna welto wewla fii makko, holla wonde ko ko hikkini. An on ɗon on jogataako programme gooto. Naa ɗum ko huunde, ɗum waɗi hiɗen jogii hannde, so tawii 24, 31 hewtii ɗoo. Ɓiɗɗo maa hay so a faalaaka, o waɗay ɗum ɗon. Ɗum, ko si won non, parce que kamɓe hiɓe faalaa wurnitude ɗum ɗon wona ko haqqille jamaa on. Kala so ɗum ɗon hewtii ɗoo, ɓe no faalaa conci, no faalaa ñaamde, no faalaa, o faalaa waɗde fijindaaru, télévision ji ɗi fof yaltini. Enen jooni hay si tawii julde du tuuma e hewtii, ko ni yaltinte ko Hamza, ko warondiro. Ɗum non tawi ko yiɗaa ko waɗetee. Tawi a si hewtii fii mum ko yaltinde ko ko foti e fii ko foti ko fii ko foti ko yaltinte, tawa jamaa on fof hino faalaa kon ko ɓuri yaltinde. Enen si hewtii ko ka warirtee, maa ka wulletee. Maa ñaam neɗɗo on si hewtii innugol hitaande julɓe ɗo timmidi, maa ko ɗo fuɗɗitotoo, ko hombo jogii cérémonie fii mum? Ko hombo anndi ɗum fuɗɗi, ko hombo anndi ɗum lanni? Ko si calendrier change, inna hitaande nden change, hay fof en anndaa fii mum. Ɗum haray ɗum ɗon ko wiyetee kon, ko enen woni e mayde, naa fii Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Haray ɓe holli ɗo, waɗa leeɗo on fayda. E gasi question gooto yaray ɗon si arten ga. Naam. Waɗde mawluudu on ko ibaada kaa ko e muamalat o jeyaa? Waɗde mawluudu na e mu'amalaati jeyaa, no waawa jeyeede e ibaada. Naam. Fii honno? Haray si tawii Allah yewti wondema wonde neɗɗo kala jokkuɗo Nelaaɗo, walliɗo, teddiniɗo ko malaaɗo, haray en anndi ko malnata neɗɗo kon no jeyee e dewal. Tenti si tawii anniye on a waɗii ko fii yamitorgol imtisaalan li amrillah subhanahu wa ta'ala, haray wonii dewal. Naam, Cheikh Mara. Ko, naam. Ko tour mon on, ɗon mari 2 minutes. Ok. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونبيك ورسولك سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم الناصر الهادي وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaam. Haray ko acci kon en jarni musiɓɓe men fof jentiiɓe on e oo ɗoo saa'i e nduu lewru men ɗoo, lewru welo welo, lewru barkinaandu, lewru jibineede annoora on, jibineede Nelaaɗo Allah, lewru jibineede Qur'aana, lewru jibineede hajju e korka, lewru jibineede ko wiyetee umma islamiya, ummatan wahida. Wahda, jibineede wahda on fow ko e jibineede Nelaaɗo Allah. Ɗii ɗoo moƴƴereeji hannde ɗi julɓe wasorta fow ko e oo ɗoo, nduu ɗoo lewru jibinaa. Si tawii no Nelaaɗo Allah jibinanooka, haray ɗii ɗoo fow, haray ɗi woodanooka. Allah waɗi ɗii ɗoo sabu jibineede Nelaaɗo Allah on, Allah waɗi woodeede ɗii ɗoo sabu woodeede Nelaaɗo Allah. Hiɗen weltora oo ɗoo neema mo Nelaaɗo tigi maaki, "Ana ni'matul musda", ko min woni neema Allah mo Allah on jippini e mon, mo Allah neldi on on. Haray Ceerno Ɓooyi, Ceerno Ɓooyi Sal Ɓooyi, ɓe yewti en ɗoo yewtere fii tabintingol fii mawlid, e yewtere nde haqqille jaɓi. Hiɗon anndi ko wonɗen yewtirde ɗoo no e fuɗɗori non, haray naa fii wasi, ko fii fayda tabintingol e jibbineede Nelaaɗo Allah no haanaa waɗaneede anniversaire. Ko huunde tabitunde, kono ɓe maakiri non, ɓaa si tawi huunde nden no waɗɗii wowlugol, haray daa'iman ko bee tun repetaande. Ko fii on, parce que repetugol ngol waɗataa haa mo jaɓaa on jaɓa. Waɗataa kadi haa jaɓuɗo on o ronka jaɓude. Kono wallitoto woɓɓe goo majjanooɓe huunde nden, ɓe anndaano ko non nde woniri. E ɓen ɗon kadi annda nde, ɓe annda ko non nde woniri. E dalilaaji ɗin, dallinorgol dalilaaji ɗin, ko ɓe non kon hella ka Nelaaɗo Allah, ayɓe Nelaaɗo Allah ɓen, e ayɓe suudu maɓɓe ndun jaɓataa kala dalil arɗo, hay si dalil on ari, o waalike tawi himo laaɓi poy, o ari o tindini fii ɓural Nelaaɗo Allah, e fii ɓantal Nelaaɗo Allah, e ka Nelaaɗo Allah ɓantetee ton fow, taway gaño on no woni kote, no yeetaade e wonde ɗun ɗon naa ko haanaa waɗeede. Hay si dalil on no woodi. Parce que wano dalil koy ɗen ɗoo kon jooni mantugol Nelaaɗo Allah, no wi'uɗon ɗon e teddingol ɓe, Qur'aana no addi ɗun. Ko Qur'aana wi'i en, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufun rahim." Allah ɗoo manti Nelaaɗo Allah, wi'i mo ko o ra'uf, ko o rahim. O wi'i ko wi'i, "Laqad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin." Ɗoo o wi'i Nelaaɗo Allah ko o nuur. O manti ɗoo Nelaaɗo Allah. O yewti o addi aaya goo inni, "Wa innaka la ala khuluqin azimin." An ko e hoore jikku mawɗo wonɗaa, yaani hiɗa feƴƴiti fow ka jikku. Ko ɗun waɗi kamɓe tigi ɓe maaki, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlaqi. Huwal mutammimu." On faamii ne? Kala ko wi'etee kon diina, diina ko jikku. Mo maraa diina, laa diina liman laa khulqa lah. Mo maraa diina o, mo maraa jikku o, haray o maraa diina. Nelaaɗo Allah, ko kamɓe ƴetti numéro 1 on e jikku moƴƴo. Donc, ɗee ɗoo fow piiji no addi. E wano no ɓe siforɗoo ni fii hella ka fondo Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, "Alam nashrah laka sadrak." Allah sifii Nelaaɗo Allah wonde kamɓe nateema fondo ngon ko yaajungo. Hiɗen anndi enen si goɗɗo wi'aama kaari no yaaji fondo, haray alaa ko a mantiraali mo. Hattondinaa yaafii hannde kay fus. Si goɗɗo wi'aama tun kaari ko yaajuɗo fondo, ko bi ma'ana haray kala sifa moƴƴo, kala himo wondi. Si ɓe wi'ii kaari no faaɗi fondo, maa kaari no faaɗi ɓernde, haray alaa sifa bonɗo mo sifaaka. Ɗoo non ko wi'ɗaa kon Annabi Muusaa, ko tawaaɗo ka ulul azmi. Kanko o tori yo Allah yaajin ɓernde nden, Nelaaɗo Allah, Allah wi'i ɗoo, "Alam nashrah laka sadrak", Allah tabiti wonde ɓe yaajini. Allah waɗi woɓɓe goo ton, o waɗi ɲiiɲoore nden e faaɗugol ɓernde. Allah daali e aaya goo ton wonde mo o muuyi magginde o, "Yaj'al sadrahu dayyiqan harijan ka'annama yas'adu fis sama." Allah manɗini ɗoo yewti wonde o yi'iri neɗɗo no tawaa e sifaaji ɓurɗi bonde e neɗɗo, si woni o fokkitii majjere, ko ɓernde nden faaɗata. Ɓernde nden faaɗata. Idan kala feewoowo on ko ɓernde nden yaajata. Nelaaɗo Allah non ko ɓernde goɗɗo yaaji woo, ko kamɓe woni numéro un ɓernde yaajude. Jooni non, ɗii ɗoo sifaaji fof Qur'aana addiiɗi, si tawno ko en dallinoyayɓe Qur'aana. No Allah daalino, "Wa anna haadha siraati mustaqiman fattabi'uhu." Wonde ko nde Qur'aanaare woni laawol makko ngol, kanko Allah, wi'en jokkude. Si tawi ko nden jokkuɗen, haray no Nelaaɗo Allah ko manteteeɗo. Haray Nelaaɗo Allah ko manteteeɗo. Kono ko e hoore ɗee aayeeje ɗoo fow, yimɓe ɓe woni arde wi'a wonde mantugol Nelaaɗo no harmi. Goɗɗo fokkitay ɗoo tun mantude Nelaaɗo Allah, yaa, goɗɗo no immoo. Kaa ko hooloraaɗo e diina. Ina o immoo yaa, si ɓe lanndike mo, naa ɗum ko bid'a non. Ko bid'a. Ko Qur'aana addi tabintini on ko bid'a. Aayeeje donngal e wakkande ara wi'a Nelaaɗo Allah ko yo mante. Wi'a ɗum ɗon ko bid'a. Hara ko honɗum woni sunna on? Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ɗee ɗoo aayeeje kay fof ɗe firaama yeeso maɓɓe Madinatul Munawwar. Ka'bu bun Zuhayr nde o hewti Madina, o tawi Nelaaɗo Allah, o manti ɓe. Haa o inni, "Inna rasula la nuurun." Ko Qur'aana on addi kon, to ndaar mo mantude Nelaaɗo Allah, aaya, "Laqad jaakum minallahi nuurun wa kitaabun mubiin." Ka'bu bun Zuhayr kisan, o ɓirriti on aaya, o inni, "Inna rasula la nuurun yustadaa'u bihi, muhannadun min suyufillahi masluulu." Nelaaɗo Allah itti jisaare maɓɓe nden, ɓe okki mo. Ɗoo jooni ko sunna taqririya, Nelaaɗo Allah qirritike ɗoo, ɓe waɗi fi'iliya wa taqririya, fof woni ɗoo. O manti ɓe, ɓe ƴetti jisaare maɓɓe nden, ɓe okki mo. Si tawii hara sunna on ko ko Nelaaɗo Allah waɗi, maa ɓe tini no waɗee, ɓe acci ɗon waɗa, maa ko ɓe yamiri yo waɗe, haray Ka'bu bun Zuhayr ɗoo ari o manti Nelaaɗo Allah, ɓe yaltini jisaare nden, ɓe okki mo. Tabintingol wonde hii mantugol ɓe kamɓe Nelaaɗo Allah ko dewal, mantugol ɓe Nelaaɗo Allah ko ko Qur'aana yamiri, mantugol ɓe kamɓe Nelaaɗo Allah ko ko kamɓe ɓe yamiri, ko sunna. Nani ne? Kono e hoore ɗum ɗoo fow, so a naati ɗoo e juulirde, aɗa mantude Nelaaɗo Allah. Ɗoo ya fuɗɗu mantude Nelaaɗo Allah. So a ndaari geese jooɗiiɓe ɓen yeeso maa ɗon, a yi'ay goɗɗe no ɓawlita kisan, geese goo no ɓawlita, yi'aa geese goo no weltoo. Enen ɗoo no fof hiɗen anndi pellet, haa han giɗo goɗɗo mantaaka o moni, haa han gaño makko mantaaka o welti. So a ndaari yeeso ɗon, a suɓay kisan ɗon, ko ɗon deesidataa ko hombo ƴettataa diina maa kan e mum. Oo mo Nelaaɗo Allah mantaa e mum, mo yeeso mum o yeeso ngon ñiƴƴiti. A anndi oo ɗoo, so a ƴettay diina Muhammadu kan e juuɗe o, sabu na Muhammadu ko mantetee ko welataa o. On faamii ne? Oo ɗoo konti tun no wasi tawi goɗɗo mantii biro maa, maa ben maa yeeso maa, goɗɗo goo a yi'ii monike ko ɓen mantaa kon. Est-ce que a jaɓay wonde on ko giɗo maa non? A waawataa jaɓude, a waawataa jaɓude on kay ko giɗo biro maa, maa ko giɗo ben maa. Donc, ɗii ɗoo fof ko daliilaaji yeeso men, ko Qur'aana tabbintini wonde Nelaaɗo Allah ko haanaaɓe teddineede, ko haanaaɓe manteede, ko haanaaɓe ɗofteede, ko haanaaɓe yewtireede ɓaawo mum, ko haanaaɓe ɲeŋtineede. Faamii ne? E daliilaaji hollugol wonde anngal waɗugol ɗum ko erreur. Jooni non, no yewtirnoɗen non hanki, kala huunde ka aduna ɗoo, si waɗanaama tun publicité jokkete. Ayɓe diina kan no anndi ɗum. Ɓe inni si en acci Iisaa on too, katolikɓe ɓen kañum waɗay anniversaire, ɗate ɗen fof koye publicité koye waɗe fii Iisaa on. Ɗum ɗon naa problème. Kono julɓe ɓen si en accii ɓe, kamɓe kay ɓe publie Muhammadu, haa anndaama ko hombo, parce que si publicité o waɗaama, télévision ji ɗin yaltini, radio ji ɗin wowli, aduna on fof seedoto ka nalde. Ko honɗum ɗee julɓe woni waɗde? Ko anniversaire prophète Muhammadu. Ko hombo woni on? Gila ɗon fof ɓe anndi no yiɗi tefugol. Kamɓe kala ko waɗi ɓe tefay. Faamii ne? On tigi hay ko ɓikkoy portoojo on, ndaa ka o suivi ka canal makko to o yi'i julɓe ɓen no waɗde anniversaire ni ko fii anniversaire maɓɓe ni ko fii prophète Muhammad. Ɓikkoy koy fuɗɗay kitan ɗo tefude ko hombo woni Muhammad. Ko honɗum o addi hara ɓe tefay. Ko ɓen non hiɓe anndi ɗum. Hiɓe anndi kamɓe yimɓe maɓɓe ɓen no mari qaabiliya lil bahasi, ko ɗaɓɓitooɓe. Ɓe wi'i ko waɗeten kon non, ko ɓee julɓe haɗen ɓe publiyugol fii Muhammadu on. Sinaa ɗum, diina Muhammadu kan aray naata ka galleeji men, en maraa feere. Parce que ɓiɓɓe men ɓen ko enen wi'i ɓe ko yo ɓe ɗaɓɓitu. Enen ekkiti ɓe ɗaɓɓito. Kala ko ɓe yi'i ɓe ɗaɓɓitay. Jooni non ko wawɗen ɗoo, naa wi'ugol ɓiɓɓe men ɓen ta ɓe ɗaɓɓitu. Kono hiɗen waawi hannde julɓe ɓe wi'en ta ɓe publiyu. Enen en waawataa wi'ude ɓiɓɓe men ɓen ta ɗaɓɓitu. Kono haɗen julɓe ɓen publiyugol. Parce que si ɓe publiyaali, haray on tuma ɓiɓɓe men ɓen ko hulanɗen ɓe kon ɓe daɗi. Kono si ɓe publiyi tun ɓiɓɓe men ɓen nanngoto. On faamii ne? Donc ko ɗum ɗoo ɓe ari ɓe ukki, ɓe ɗaɓɓi woɓɓe goo, jonno kon no gertoten. Ko ɓe gomɗinɓe ɗum yahanten, ko woɓɓe goo formeten ɗoo. Ƴetten woɓɓe. Ɗoo waɗanen ɓe dolokke julɓe. Ɓe wi'a, "Laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah." Waɗanen ɓe financement. Yoɓen ɓe par mois. Taƴanen ɓe billet. Ɓe immoo ɓe yaha ka pays-ji julɓe ɓen to ɓe inna ko ɓe julɓe. Ɓe naatoya ka lekkolji maɓɓe ton ɓe jannga. Haa ɓen ton ƴullitooɓe wonde hii ko ɓe jannguɓe. On faamii ne? Ɓen ɗon wona jooni kiritikooɓe. Ɓen ara ƴetta winnda maqaalaaji wonde ɗum ɗoo no haanaa ka waɗeede. Wallen ɓen ɗon ko ɓe wowli o, financen kaalise, publien, yaajinen. Ɓen ɗon wona contre programme on, hara naa enen ga. Imminen woɓɓe hakkunde maɓɓe ton, e woɓɓe goo iwra ka men ga, ɓen hawtita, ɓe jokka on programme, wonde haray ɗum ɗoo, naa ko yowondiri e diina, publiyugol fii Muhammadu, e mantugol fii Muhammadu, e ɓanngingol moƴƴereeji fii Muhammadu, ko yo ɗum ɗoo walline. Si wallinaama, haray on tuma gasi. Diina kan non fof hiɗen anndi, Allah wi'i juulee, kono inni warka'u ma'ar raakiina. Ko wi'anno Allah wi'i de yaw ka juulirde, ko publication. Allah wi'i hooree, kono o wi'i julɓe ɓen nande fa Allah hoorta. Ko on fof yo on hooridu. Ko fii honɗum on fof yo on hooridu? Ko sabi ɗon ko publication. Ko fii yo ɗum anne. Holli wonde kala ko martata ko bee yaltine. Boobo sa jibinanaama ɗoo, ko senndindiri hakkunde fattuujo e boobo halal. Fattuujo on gooto alaa e denna boo fattuɗo. Alaa ka wi'eede fattuuru ndun no fenndeede ɗaa. Kono halaljo on fii publiyugol wonde siga ɓen ɓiɓɓe ɓen hatonjini e mun ko yo heɓe, ɓe hortinaaki, ko huunde validaande, ko yo gorol e deyol fof mooɓondire, aree tummbondire, ñaamee dammol, hirtee geɓe, waɗee teddungal waɗee. Kono fattuuru ndun kañum ko yo jooɗo to, ɗum ɗon waɗantaake. Donc jooni non en anndi ko ko boni kon ubbetee, ko moƴƴi kon no haanaa publiyeede. Si goɗɗo convaincu en fii Muhammadu on ko yo ubbe, hara en anndi ko no o faalanaa Muhammadu, ko no o faalanaa mofte Muhammadu ɗen. Haray en darto wano ɗoo. Naam, ko ɗum woni. O weltinaama taw sikko on fowtike on arta jooni. Cheikh Yusuf, naam. E toɓɓere nde ɓee ɗoo maaki. Bismillah rahmani rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Haray en weltanike Allahu Lanɗo on newnanɗo en fottugol ka nokkuure meɗen, ka radio meɗen ɗoo. En weltanike kippuɓen ɗoo, en weltanike jamaa jentiiɗo en on, yo Allah hawran en o e ko yiɗo yarli. Amin. Haray en weltanike Cheikh Mohammad Ɓooy Diallo, maakuuji maɓɓe ɗin ɗoo haa hewti Alhaji Mohammad Balaaɗo Bari. E kañum Ceerno Alpha Soriya kippan en ɗum ɗoo, haray en weltorii ɗii maakuuji ɗoo. Haray ko yiɗuɗen ɓeytugol ɗoo ɗen seeɗa e maaku maɓɓe on, ko maaku timmuɗo. Haray ko nuurun alaa nuur, ko wi'ugol ko ɓeydugol njuuri e njuuri, ko fii no welira naa fii no ɗuuɗira. Yani ko fii no ɗuuɗira naa no mettira, ko nanndi e muɗum. Haray ko wi'eten ɗoo ɗen, ɓe addanii en wonde ka yiltoɗen tigi tigi on fii ƴettugol dalil. Aranun ɗum, ko Alqur'aanaare Alla nde tawata nden sikke alaa, ko iwnde ka Alla. Alla ƴetti aadi fii reenugol nde ayna, meere ƴuutirantaa nde hay e nokku. Nokku. Jooni non, sunna Nelaaɗo on, e kala ko jokki kon, kon ko yo taw hara ko ko yahi ko ko Alqur'aana on goongini. Si tawii huunde woni ka Alqur'aana, tabitii fii muuɗum, haray ko ɗum ɗon woni ko ɗaɓɓaa kon. Ɓe addanii en ɗoo ko wi'etee dalilaaji huuɓuɗi. No jeyaa e mun, tawi ka Alqur'aana, ari ka Alqur'aana ton e yewtugol, ka Alla yewti Annabi Muusaa, "Wa zakkirhum bi ayyaamillah." Anndintin ɓe fii ñalɗi Alla ɗin. Ɗum ɗon on ñalaande Alla mawnude nde annduɗen ɓuri argol ɓurnaaɗo on. Alaa, sabu Alla wanno maandeeji heewɗi fii nden ñalaande. Ko nde yawmun min ayyaamillah. Ko ñalaande mawnde e ñalaande e ñalɗuɗi Allaahu Lanɗo mawni ɗin. Sabu o holluno dalil muuɗum, wano ɗaanagol giiteeli, wano yañugol kuɓeeje heeferɓe, wano ɗaan e ko nanndi e muuɗum, wano yaltugol annooraaji, ko wannoo kon nden ñande hiɗen, ɗum ɗon fof haray no anndaa ka taariha ton. Seedee muɗum Annabi Iisaa, alayhi salaamullah. On ɗon ko jeyaaɗo e annabaaɓe, nulaaɓe Allah ɓurɓe mawnude ɓen jowo, joomiraaɓe pellital ɓen. On fii hollugol wertorgol Nelaaɗo on, kanko tigi ko Alqur'aana addi e ɗemngal on ɗon annabaajo, ko mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Ko mubashir, ko tabshir, ko weltinirgol. Welo welo wonande kala arooɓe ɓen ko o weltinirɗo on annabaajo aroyoowo maaketeeɗo Ahmad. Ko si o jibinaama, o jonne innde, gaaɗen o weltore. Ɗum ɗon ko fewnugol. On annabi Iisaa tigi e sala makko. Holluɗo en on ɗon weltinirɗo en argol oo ɗoo nuleede, oo ɗoo jibineede, oo ɗoo si, parce que nulal ngal ari, o tawi o jibinaa, o woodi taw si nulal ngal jokka e annabaaku ngun. Himo maakani en kanko yimɓe maɓɓe ko aduna Alqur'aan no yeetii en fii oo maa'ida. Allahumma rabbana anzil alayna maa'idatan mina as-samaa. Takunu lana iidan li awwalina wa aakhirina. Allah jippin la'al kooliwal ñaametee. Men waɗana on ɗon iidiire. Men waɗana mo jooni anniversaire. Si tawii hara la'al jippiingal, hara ko ko ɓalli ñaamata, waɗanaama anniversaire e konngol annabaajo, e du'aa annabaajo, hara miɗen jogii la'al ɓuli mo Allah wi'i on ko rahma lil alamin. Goɗɗum jippike ko iwi ka Allah, ko wi'etee ɓuri rahma lil alamin. Alaa. On maa'ida jippaaki, haray min baabi awla, ko ɓuri haanude kon haray ko on ɗon. Seede mun ko on ɗon haani, ko Allah wi'i mo. Ha? Qad anzala Allahu ilaykum zikran rasulan. Ko o zikr. Zikru jooni ko wi'aa ɗum ɗon, ko ko zikrirtee, ko ko anndititee, ko ko jokkitee fii mun, ko ko wirdortee, ko ko fii mun jokkondirta. Allah wi'i mo taw zikr, si wi'i mo rasul. Yani ko zikriyaagal makko ngal, anndugol fii makko ngol, Allah adintini nulal ngal, ɗoo ko Alqur'aana tabituɗo. Jooni seede mun ko zikr, ko ɗum waɗi Allaahu Lanɗo on e malaa'ikaaɓe makko ɓen, zikru maɓɓe on, wirdu maɓɓe on, ko oo ɗoo ɓurnaaɗo. Yaasi jooni ko yoɓɓen ko ɓuri salaatu ala nabi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Ko zikru Allah non e malaa'ikaaɓe ɓen non. Allah wi'i en wala zikrullahi akbar. Ko zikru Allah on ɓuri mawnude. Donc waɗaa kay ɗiɗi. Oo ɗoo annabaajo, si tawii ko o zikrullah, seedee muuɗum ko jippinaa ko e makko kan, kan ko zikru innete, wi'aa. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Allah jippini Alqur'aana on ko zikr. Kanko innde makko ko o zikr. Yaani ko ko zikrirtee, ko annditetee, ko yewtee fii mum, ko waɗantee mémoire, ko saa'i fof ko miijititee fii muuɗum. Ko tawata saa'iji ɗin fof naa fii mum yewjete. Fii mum on fof ado woodeede ɗoo ɓaawo muuɗum haa si hooti laakara. Haa ka o won ton haa jooni ko oo ɗoo holla ɗen fii muuɗum. Jooni oo ɗoo hay ko ko annditee fii mum, naa ko yejjitetee fii mum, ko ɗum ɗon ari fii muuɗum. Oo ɗoo ko neema Allah. Donc si en arii e sunna, ko tabiti ka sunna. Ko julɓe fotti e muuɗum wonde tentinii ka duɗal ahlu sunna. Sabu ka duɗal ahlul bayt waɗaaka e ɗiɗi, kono fotta karamokooɓe ɓen gooto e gooto yeddondiraa ka duɗal ahlul bayt, ka madrasa ahlul bayt, fii wurritugol fii Nelaaɗo on, wulirde jinnel maɓɓe, jaara ɓe, manta ɓe, juuroo ɓe. Ɗum ɗon alaa. Ko ka duɗal ahlu sunna woodi ton, hannde kadi ɗum ɗon no dagii maa si dagaaki. Ɗum nde arii ka duɗal ahlu sunna ton, ko tabiti sunna selluɗo wonde Nelaaɗo hoorii e tenerre nden. Ɓe lanndaa, ko honɗum fii waɗi ɗum? Ɓe maaki, fiihi wulidtu. Ko ɓay ko e mayre mi jibinaa. Ɓe waɗi dewal fii weltanagol Allah sabu, e tenerre nden sabu nde ɓe jibinaa ndon e muuɗum. Jooni non en anndi dewal waɗii ɗon. Ngal ɗon dewal ɓe maakuno ko ngal ɗon tun. O'o, ɓe maakaali ko ngal ɗon tun dewal. Jooni en anndi si tawii hoorugol, waɗugol dewal dagike e nden ñalaande, haray waɗugol sadaka no dagii e nden ñalaande. Mantugol ɓe kadi ko ɓe jaɓɓoraa kon e yeeso maɓɓe. Taala albadru alayna ko ɓe jaɓɓoraa kon ɓe newni, ɗum haray no dagii. Kala ko waɗetee kon, yewtugol fii siira maɓɓe on, kala ko waɗetee kon ɗum ɗon wonii misal, wi'aaka ko dottugol, ko ɗum ɗon tun. Haray fii mun no tabiti wonde wurnitugol fii nde ɓe jibinaa e muuɗum, ɗum haray ko sunna mo Nelaaɗo waɗi. Mo Nelaaɗo on waɗi, tabintini, waɗiri golle, holli wonde nden ñalaande ko ñalaande mawninteende. Donc fii Nelaaɗo on no maakirɗon non, fii arugol maɓɓe ɓay hari tagoore Alla nden heɓaali wano oo ɗoo neema, heɓaali wano ngal ɗoo la'al yurmeende Alla, Fii oo ɗoo en holliino, en maaki, en tabintinii wonde ko oo ɗoo أولى بالمؤمنين من أنفسهم. Fillitoɗen wonde oo ɗoo ko ruuhu ruuhuuji men ɗin, ko wonki wonkiiji men ɗin, ko hakkille hakkille men ɗen. Ko oo ɗoo ɓuruɗen hande, ko o woni Habibullah, ko o accira ɗum yo en jokku. Jooni ko en annditu fii o ɓuri ko anndirten hoore men kon. Sinaa ɗum ɓe maaki wonde gooto, kadi fii wonde liimaanu mooɗon timmataa haa tawata ko oo ɗoo ɓurani en hoore meɗen. Jooni non en anndii ɓay ko oo ɗoo, fii jooni hiɗen accira kadi ka en yejjito Alla sakko yejjiten wonkiiji men ɗin. Ko annditirten Alla le, Alla le ko holli en ko yo gomɗinɓe ɓen jokku mo fii waɗugol oo ɗoo anniversaire fii oo ɗoo, waɗa oo ɗoo jooni wirdorɗo, waɗa oo ɗoo wirde fii makko on, waɗa oo ɗoo ko annditiniiɗo fii muɗum, hara ko e nder saa'eeji ɗin fow. Tentinii non ñalaande ka Allaahu Lanɗo on waɗani en ɗon maande feeñugol oo ɗoo. Alla waɗi maandeeji ɗi o waɗaali haa hannde fii jibineede neɗɗanke. Ko ɗum woni ɗum ɗon wi'ugol non jooni yiltagol wi'a ɗum ɗoo har ko ko tabitiri ni. Wi'a wonde ɗum ɗoo on dagaaki, waɗetaake, huuwetaake, haray ko huunde lunndondirnde e Alqur'aana Alla on e sunna makko tabituɗo on. Haray ko ɗum waɗi huunde nden ko huunde haanunde, ko huunde haanaande daraneede, ko wurritugol salaaji meɗen, laafa e makko ɗum ɗon haray ko huunde haanunde. Non, jentiiɓe Radio GPP 97.2. Haray en jilike on fernde si woni 16 heures on hewti. Onon kadi on jonnoto donc lanɗo ɗon, kono teemmen ɗin mon, en arta e mo jooni hay on pottitan. محمدنا هو سيدنا، والعز لنا لإجابته. محمدنا هو سيدنا. Jeliɓe fewndo faa ɗo wara wi on jelike muraadu ndu ndu wonde e muɗum ɗum ko fii jibinande Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haray e temmo ɗum non no gelorɗon ɗum e ko yewtugol ko ko winnda fow e kulli ka woni ƴetteede siira Nulaaɗo on fow, yewteede fii Nulaaɗo, ko honɗum e mum haani ko ɓoccitorte, ko haani ko tawata no mari ƴiyal sellungal. En fof yewtere nden e ɗo o Cheikh Youssouf en tun ɓe arten e maɓɓe, ɓe ɓeyda en ɓannginande e muraadu mum nan Cheikh Youssouf haray e yettoto fo muɗum. Naam. Bismillah rahmani rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Haray ɗo on e nder maakuuji Cheikh Uwoy naane, ɓe yewtuno en fii ko ari fii Nelaaɗo. Si ko fii siira Nelaaɗo on, maanaa ko winndaa kon fii ngurndan ɓurnaaɗo on, ila ka jibineede maɓɓe haa ka faatagol ɓe, ka ɓurtugol ɓe. Foti ko ko winndaa jooni ko julɓe, karamokooɓe julɓe winndi, ɗum ɗon no innee siira maɓɓe on. Foti ko taariika, ko tawata kon taariika, histoire no winndi fii maɓɓe. Ko maa heɓen ruttorde tabitunde, heɓen peesirgal ko winndaa kon. Parce que Alla ko ƴettanaa en aadi wonde ko julɓe winndi kon, o reenay ɗum ɗon e faljugol, maa ko yimɓe goo winndi taariika. Jooni non ko en anndu ko ruttotoɗen peesiren ɗii yewtereeji ɗoo ɗen tabitugol majji maa anngal tabitugol ɗum, ko ko Allaahu Lanɗo ƴetti kon aadi wonde o jippinii ɗum ɗoo, o aynay ko ɗum ɗon ƴellitii e kala ko jippii, ko ɗum woni Alqur'aanaare Alla teddunde nden, nde sikke alaa e mayre, ko kala ko tawata luutondirii e nder ɗon hawraa e mayre, haray en anndii ɗum ɗon, haray ko haanaa ɗum bugeede hawkee fii muuɗum. Jooni non ko ɗum waɗi, si en arii ka siira maɓɓe fii anndugol ɓe, piiji heewɗi no ton, ɗi tawata jooni no ɗi yaadataa e Alqur'aan on, lunndii ɗi ko ari kon ka ƴi'al Alqur'aan. No jeyaa mun ko ɓe maakani en ɗoo ɗen, fii wonde Nelaaɗo ko ko ɓe naɓaa ka neene Halimatu Saadiya, muyningol ɓe ton, ko ton hari ɓe wondi e paykoy. Malaa'ikaaɓe ari, jigiti on hewtii ɓe, en yi'i woɓɓe ari jippini Nelaaɗo on, fecci fondo maɓɓe on, yaltini ton huunde looti, maanaa operi Nelaaɗo fii yaltingol ɓale ɓale wonnooɗo nder ton on. Nden yewtere ɗon jooni huunde jaalii, huunde anndaa fii muuɗum, on ɗon ko misal. Hay ka jaaroreeji meɗen ka nder Muhyibi no yewteede fii muuɗum, haray no yuɓɓaa e sadruuji wonaa ɗi jaareede. Kono si en addii ɗum ka Alqur'aana jooni, ɗum ɗo yaada e Alqur'aana on. Alla ko daalani en ka Alqur'aana fii laɓɓingol Nelaaɗo on. Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Innama yuridu Allah liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bayti wa yutahhirakum tathira. Ko Allaahu Lanɗo on muuyi fii laɓɓingol ɓurnaaɗo on, itta kala ko woni takko maɓɓe e ko tuundi, wonde ko kanko Alla woni waɗde ɗen golle ɗon. Wi'aaka ko malaa'ikaajo watta ɗen golle, maa ko goɗɗo goo. Ko Allaahu Laamɗo on tigi, iraadatullah. Muuyɗe Alla ɗen. Innamaa yuriidullaahu, anndu ko Allaahu muuyi, li yuzhiba ankum rijsa, ko yo ittu, fottin kala ko soɓi takko mooɗon, onon ahlal bayt, wa yutahhirakum tathiiran. Ko hombo woni tigi tigi on hakkunde centre ahlul bayt on sinaa ɓurnaaɗo? On anndi ko kamɓe taw. Si calɗi wowlee maa goɗɗum ngo wowlee. Si Alla addii ɗum ɗon jooni wonde muuyɗe makko ɗen, ko ɗum no woni iraadatullaahi si arii, Alla Lanɗo on. Innamaa amruhu idaa araada shay'an an yaquula lahu kun fayakun. Ɗum ko ɗon e ɗon. Haray hannde kadi, alaa lahul khalqu wal amru. Innamaa amruhu, amru Alla on fii si arii, ko ɗon e ɗon kanko, o maafaaki, o gollataa, o tampataa, o yahataa, o ɗumanno. Si juutirii non arii jooni ko yo oɗo walline opéré, haray hannde kadi woni golle tagaaɗe. En anndi ɗum ɗon wano yaadata. Jooni ko fii on ɗum, si en ƴetti Alqur'aana, en taway ɗum ɗon waawataa yuɓɓondirde few kon ko waɗaa. Seedee muɗum, si en naɓirii non, haray en taway Annabi Iisaa no ɓuri Nulaaɗo darja. Ɓay on non opéranooka, himo laaɓi. Eyi, ɗum kadi, aray seytaane ko inna kon illa ibadaka minhum mukhlasin. Aray seytaane o ay hewtude o ɗo annabaajo. Ko so yarta jomma mum, naam. Jooni non anndi toujours ko non. Fii seytaane on, si julɗo wattaali ni, Alla damta e ñentingol mo. Fii on ɗum, parce que ko seytaane adii seytinde fii jibineede Nelaaɗo. Fii jibineede Nelaaɗo on, fii ko yowndiri e woodeede maɓɓe on, kanko adii haacude seytina. Si a yahii e misal ɗimmal, fii ɓurnaaɗo on, binnde maɓɓe on, lasli maɓɓe on, e calɗi maɓɓe ɗin, maanaa baabiraaɓe maɓɓe ɓen, e geɗalɓe maɓɓe ɓen, kala ko huuɓitirɓe kon, Alla wi'i ko ahlal no laaɓi. Si en arii ɗon, yimɓe goo wi'ay ɗon jooni wano ɓeynguure Nelaaɗo nden, ben maɓɓe en, yumma maɓɓe, e bappiraaɓe maɓɓe dartiiɓe ɓen, wi'a ɓen ɗon no ka yiite, ɓen ɗon fof ɓe gomɗinaano. En nanay ɗum no jaali. Yimɓe heewɓe wonɓe wolde ɗum ɗon, hay tawi karamokooɓe goo no salii ɗum, kono buy no wolde ɗum ɗon tabintina wonde ko non woni. Ɗum non, si en ƴettii ɗum ɗon, en tawii fii Nelaaɗo Alla on, fii maɓɓe on, yanngude fii maɓɓe, ko non Alqur'aana on yewti fii ɓen. Alladina aawaw wa nasaru. Ɓen wuuliiɓe Nelaaɗo nder maa yaasi, aawaw. Wa nasaru, walli mo. Ha? Ulaa'ika humul mu'minuuna haqqan. Alla wi ko ɓen tigi tigi woni gomɗinɓe ɓen. Seedee mun Nelaaɗo ko alyatiimaajo, ko on mo tippunoo fii makko, ko soo makko Abdul Muttalib. Ɓaawo gayni o halfini bappa makko Abi Taalib ɓen, e Sayyidina Aliya. Jooni Abdul Muttalib oo ɗoo jooni, ndaaree ko o waddi e Abraha. Ko on ari yimɓingol Kaaba on. O wi'i o ni ko ndii ngelooɗi an ɗin maatinimi, jooni tan ngelokoy an koy, e dammoy an koy. On wi'i mi ara yirbingol suudu mon rewirdu ndun, anta ko fii dammoy ma maa ɗin ma. Ko ɗum Abdul Muttalib jaabi o, Sayyidina Abdul Muttalib. Soro Nelaaɗo. Inna lil bayti rabban. Rabban yahmi. Ndu ɗo no mari jom. On ko wi'etee ko sirkuɗo non. Neyirɗo wano on ɗon. Sa ƴetti jooni ka on ɗon ko o faatuto o halfini Nelaaɗo Abi Taalib. Abi Taalib oo ɗoo jooni ko o wondi e Nelaaɗo haa aamil huznu. Ndaaree ɗoo ɗen ko o yahi Saami ko o waddi e Bahira. Hari Nelaaɗo ko mo duuɓi 12 o seenude e makko ton. O portomoriijo wi'eteeɗo Bahira Arrahib, o katolikiijo. O noddi Abu Taalib, o wi'i, "He, oo ɗoo addi, oo ɗoo jooni, oo ɗoo, kon ɗum, oo ko ɓiɗɗo maa ni?" E o yawi ko ɓiɗɗo am. O wi'i, "Wonaa ɓiɗɗo maa ni, o ɓe muura." Siki o yewti mo, o noddi mo, o wi'i mo, "He, oo ɗoo ta yaadu e makko, ka fokkituɗaa ton, sabu haray ayɓe no ton, Alyahuudiyankooɓe e ko nandi e muɗum ko ayɓe oo ɗoo." Tawi o yahi haa o yeetii oo ɗoo wo, ko oo ɗoo woni annabaajo zamaanu on. Tigi yeetii ɗum Abu Taalib. O wi'i, "Yiltodu e makko, yiltu mo fof, ko nan mo ka yaata kon." Abu Taalib yiltiti mo fes. Ko on nuletee jooni Abu Taalib saloo mo gonɗum e fii honɗum, ko kanko halfinaa fii mum. Maa ɗum ko waddi kon ɓaa ɓe huuɗii Nelaaɗo on, ɓe waɗii mo embargo ka Shiibu Abi Taalib. Ɓe winndi kandi ɓe yowi ka Kaaba. Suu, yaani mooƴu ari ñaami fof, haa heddike innde Alla nden. Ɗum ko qissa, taariika winndaaɗo, tabituɗo julɓe fof no fotti e muɗum. Heddike innde Alla nden tun. On tawi Abu Taalibu, Nelaaɗo yeetii mo, "Bappa, sooje ko ɓe wi'i kon ka yowi, ɓe yowi kon ka Kaaba, kay ndin ñaamaama haa heddi innde Alla nden pet jooni." Abu Taalib wi'i, "Mi yahani Qurayshiyankooɓe, wi'i ɓiɗɗo an on yeetike lan. Menen meɗen ngaa, men anndaa ɓay ɓe hatta ɓe newnanaaka yahugol ton." Kaydi mon ndin wondi heddike innde Alla nden tun. Mahin ndaaren si ko goonga makko. Acci ton tooñugol men. Si tawi naa goonga makko, mi jonnay on mo hannde, waɗa mo ko faalɗon woo. Sifa on ɗon jooni, ko no wirte on ɗon o jaɓaali wiide laa ilaaha illa Muhammadu Rasulullah, o jaɓaali gomɗinde. Si tawi ɓee ɗoo jooni ko lat Nelaaɗo on ni, ɓiɓɓe makko ɓen fof ɓe woni sayyida shababi ahlil janna. Geɗalɓe Nelaaɗo ɓen. Al Hasan wal Husayn, sayyida shababi ahlil janna. Si ɓen ɗoo woniri non, geɗal makko gooto on wuurɗo on ka sakkitoru mo sakki, woni sayyidat nisaa'il alamin. Ko ho sonnaaɓe winndere nden. Si tawii jooni ɓen ɗon yaari non, on anndii jooni haray sunna selluɗo on e ko wonaa woodeede kon e hoore ɓe ɗon haa ko tabiti. Jooni non ko non woniri. E fow e muɗum, parce que tan on no yahude jooni en accanay ɓee ɗoo kadi, parce que en accay mintaaji 20 ɗi. Haray ma accanen kala mo ko ɓen wooda ko ɓeydi ɗoo seeɗa. Ma acca ɗoo. Ɓee ɗoo heɓa no ɓeydi. Naam, Cheikh Boy. Min tigi yo ɗon faalno ɓeytude seeɗa, sabu ɓee ɗoo lanndike ɗoo lanndal naane. Naam. Mi jaaborin ngal e hoore hawjere. Naam. Gasano lanndal ngal hara ko haanal ngal darteede e muɗum seeɗa. Haray fii ko wiyetee wurnitugol fii Nelaaɗo. Ɓe lanndii ɗum ko jeyaa ɗum e dewal. Haa ko jeyaa ɗum haray e muamalaat gollondiral. E eɗen joli, so en yiltike wano ka yewtereeji ɓeynguure Nelaaɗo on Imam Ali bin Abi Talib. E maaki ɗon ka du'a maɓɓe, ij'al a'mali wa awradi kulluha wirdan wahidan, wa hali fi khidmatika sarmadan. E du'a Kumayl. E du'a Kumayl. Ɗum ziyada nafa. Donc, so en yiltike e o ɗuma ɗoo, ij'al a'mali wa awradi, way neɗɗen kon ko faayete kon ko taw kala ko o activité mo watta. Woni ko ka ngesa makko, woni ko ka métier makko, woni kala ko o watta, no waawi wonde dewal, kono non kanko watta ɗum ɗon dewal. Donc, haray ko wiyetee no wurnitugol fii Nelaaɗo, e wi'ugol ko dewal, na non immugol rewde Nelaaɗo. Fiyata goɗɗo ko faamu wonde ko dewal, haray on tigi rewa e Nelaaɗo, ɓaa haray no jogii faamuuji, faamu ɓe ɗo anndi ko yewtetee ko wonde iyyaka na'budu. Fof no foti dewal ngal ko Alla tun heerani. Kono ka définition ko honɗum woni dewal, on jooɗi ɗon no seedee fii muɗum. No woodi wi'uɓe ko yankinaare, wonde ko ɗum si tawa woɓɓe goo jaɓataa yankinanagol, na neene mun, na baaba mun, ɓe teddingol, hay ko woni ko te Alla tun teddintee. Donc, si tawi ko ngal senngo ɗon, nde goɗɗo goo faamu wondema haray enen hiɗen teddinde Nelaaɗo, haray en reway Nelaaɗo woni, haray wonaa ngon on bannge ɗon. Parce que enen aqida meɗen o wonde naa ko woni yankinaare woni teddina, ko yankinaare wonndunde e sifa gonɗo yankinaare kon ko Alla maa ko tagu ɗum maa ko jogii e muɗum. Ɗum haray yankinaare nden ko naa nden ɗon e yedde fii mum. Dewal ngal ɗo ko ɓay Alla yamirii ma, lanndike ma teddingol Nelaaɗo. A waɗii ko Alla lanndii kon, ɗum ko nden ɗoftaare ɗon wi'uɗen haray ko dewal, haray ko ɗoftagol ko Alla subhanahu wa taala yamiri kon, ko ɗum woni ko woni dewal. Ɗum ko wattude non kadi e nde yewtere nde Samat Cheikh Yusuf en joopanii en ɗo. Naam. Haray ko wiyetee ko tuma o tuma ɓe uddina en dambuɗe heewuɗe. Naam. Sabu ka ɓe joopanii en ɗo fii innugol seytaane si tawii tuusuno Nelaaɗo haɗe koye laɓɓine. Nde Ibuliisa wi'unoo wajjinay jiyaaɓe Alla ɓen, ko kanko tigi ittitunoo inni illa ibadaka minhumul mukhlasin. Kanko wi'unoo si wonaa jiyaaɓe maa ɓen ɓe suɓuɗaa, se ɗum ɗon on tawi hade Nelaaɗo jibinaaka goy. Kono ko Ibuliisa waddi e Alla nden yewtere, Alla fillani en yewtere woɗɗunde ado ngal goodal ɗo ɗumanneede. Naam. Donc, Alla inni, laysa laka alayhim sultan. On ni naa bi a faalaay, kono a alaa feere. A waawataa. Si tawii non woni on, si Alla inni Ibuliisa alaa feere, woni haani a jibinaama tawi Ibuliisa meeway waɗi ton goɗɗum. Faata ko Alla imminta ɗo goɗɗo itta haray waɗi no winndudiri e Alqur'aanul Kariim. Naam. Ɗum ko ɗum ɗon ko yi'aade toɓɓe ɗe faalaa en jokkanaade ko yowondiri e fii ko waɗa e Nelaaɗo meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi. Jooni ko ci mari ko ɓokkitoro, si tawii faami yewtere meɗen nden ɗo. Aray, ɗum ɗo woni waɗaali few. Waɗaali few. Waɗaali. Wonaa huunde waɗunde, ko huunde waɗaande, winndaande e hoore Nelaaɗo, kono naa huunde gasore waɗude. Kala jaɓuɗo Alqur'aana ko deftere, adi Alla tellini, meere alaa e mayre. Ibuliisa inni memataa jiyaaɓe Alla, ɓe Alla laɓɓi itti ɓen. Alla inni ɓen ɗon alaa feere maɓɓe. Si Ibuliisa hewtii ɓe, haray o diko, haray firti ko Alla inni Ibuliisa alaa feere maɓɓe kon. Ɗum haray ɗum ɗon Ibuliisa o alaa feere hewtugol annabaaɓe Alla ɓen, ɓe fof no ɓe ɗiɗori. Haray ɗum ɗon ko huunde winndaande tun e hoore meɗen, kono naa goonga. Ok, e tuluwam ma, min mari lanndugol, parce que ɗon no wawi min si waɗi goɗɗum ka hawre seeɗa. E en holli wonde no annabaaɓe ɓen, ɓe hewtataa ɓe haalde waɗa sifa ɗin difficulté ji. Naam. Hakkunde maɓɓe non e Abdoulaye Umm Maktoum, ko ɓe felaa ɗon kon. Naam. On tini ɗon kadi ko woɓɓe wi'i Nelaaɗo felaama. Menen ka duɗal amen, min jaɓaa ko Nelaaɗo felaa. Ko Nelaaɗo non yeetaa, Nelaaɗo non yeetaa fii goɗɗo. On tini so yiltike, yewtere nden wonaa Nelaaɗo nde fewti. Ko goɗɗo adduno naati ka Lislaam, o yehi, o addoyi hooreeɓe patronji ɗin. Patron moolanaanɗo ka Nelaaɗo. Jooni non Nelaaɗo ko ɓe maaki ɗo kon ko rahma lil alamin. Bunɗo, moƴƴo, fow aray ka maɓɓe. Miskiino fow aray ka maɓɓe. Jooni non ɓe yewtudude e on patronjo, ko ɗon non woni ka goɗɗo ari, bunɗo, Abdullah bin Mas'ud tawi ko bunɗo, mo hatonjini e lanndagol ne, kanko ko julɗo, mo hatonjini e lanndagol Nelaaɗo mas'ala. Lanndal. Donc, jooni non, oo ɗoo hino anndi si on ɗon ari, Nelaaɗo occupete mo jooni, patronji ɗin fow e hewrude ɗo, ila miskiino ka ɓe jooɗi. Miskiino ko feere, kamɓe ko ɓe feere. Donc, tawi non on ɗon hino ɓittini mo, yo on miskiino ɗon aru, hara ko wiyetee kon, hara ola ɗum annaati. O ɗon satti e makko haa o waɗi réaction. Ɗon ɓay waɗi réaction on, ko ɗum waɗi haa Allah inni Nelaaɗo, awa abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma. Awa, o yirɓini, so o hucciti, ɓay bunɗo on arii mo. Allah on, tawi non Nelaaɗo yilti yewtere nden, o woni hewtana hakkunde kamɓe Nelaaɗo e yirɓiniiɗo on. Ɗum Allah woni eggan en. Ko raɓɓiɗi kon fii, Cheikh Boy, mi weltani kon. Ɓay tan on, hiɗen maapori tan on, o yahay woni. Ko hatta ɗum ɗon waawa sellude e Nelaaɗo on, ko ko ɓe janngani en kon naane. Allah wi'a Nelaaɗo, "Wa innaka la ala khuluqin azim." Wi'a an jikku maa on no mawni. Wi'a mo, "Law kunta faddan ghalizal qalbi lanfaddu min hawlik." Si tawno hara ko a tikko seytinooɓe yo no takko ma. Allah wi'a mo jooni, e nokkel ɗum fow, "Waqfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin." Yankinano gomɗinɓe ɓen. E ɗii sifaaji fow Nelaaɗo sifora mo wi'a jikku makko on, o wi'a ko addi mi ko timmingol jikkuuji. On ɗon ñiiɓino e hoore, e yeeso bunɗo. E hoore ko on ɗum sifora, ko on mo wi'a abasa wa basara fil Qur'an. Abasa wa basara. Walid ibn Mughira ko sifora kon. Ko honno Allah siforta ɗum ɗon ɓurnaaɗo tageefo on mo o wi'i on bil mu'minina ra'ufur rahim. Haa hannde goɗɗo heɓaali on sifa. Ko Nelaaɗo tun wi'a bil mu'minina ra'ufur rahim. Sifaaji Allah ra'afa. Rahim. Hinnayee satɗo e yurmeende o sifora ɓen. On tawa ko ɗum watta bunɗo. Mo sutaaki ko waɗata, ñiiɓinoɗaa yeeso bunɗo mo sutaaki mo. Hay boobo si waɗi ɗum, hay paykun ɗo en felay kun naati non Nelaaɗo on. Ɗum ɗon fewtintaake Nelaaɗo woni tun. Ok. Ko raɓɓiɗi kon, e toɓɓere men faamike, e Cheikh Malaaɗo. Naam. Une minute, une minute. Non, min ko moni yiɗi yewtude. Wonde ko wonaa ko yewteede ɗo, fii hella ka Nelaaɗo Allah e ɗii sifaaji ɗo. Piiji ɗin fow, c'est-à-dire, yimɓe ɓen ayɓe Nelaaɗo Allah e Ahlul Bayti ɓen, hiɓe jaɓi kala moƴƴere no waawi wonde e goɗɗo go'o. Kono nden huunde ɗon tigi, si tawii nde wondi e sifa moƴƴo, haray ka hannde gasirta e Nelaaɗo. Annabi Muusaa, no taariihu yewtiri ɗoo ni, Allah e iraada makko on, o waɗi Muusaa to, o inni, o yanni fondo makko ngo, o yanñani mo fondo, Muusaa torike Allah, Allah jaabi mo, o yanñani mo fondo makko ngo. Opération waɗaaka fes. Kono ɓaaka ka Nelaaɗo Allah, gaño on ari ɗon ko beeteeke. Muuminiiɓe ɓe Allah yanñi ɓen fondo ɓe, Allah daali, kala mo Allah muuyani moƴƴere on ni, yashrahu sadrahu lil islami. Malla mo muuyani moƴƴere wonde o yanñiray fondo makko on fii lislaamu on ka. Yashrahu sadrahu, julɓe naatuɓe lislaam en haa hannde goɗɗo alaa ka opération. Ɗum ɗon no gasa e julɓe ɓen fof, sinaa Muhammadu. Muhammadu kan, ko woni o ko be opération. Kanko non woni chef on. E la julɓe fof Allah yanñi ɓernde men e naati ka lislaam. Allah kadi ittay tooke e piiji boneeji ko woni kon e julɗo naatuɗon e mu'mini en. Ara ñande o ñande, Nelaaɗo maaki toon tigi waɗi istigfaar, wonde toon tigi waɗi bone mum. Si tawi o waɗi istigfaar, bone mum ko montoto. So waɗaali istigfaar, ko waɗay coɓɗum ɓalehun ka ɓernde. Ɗo non, ɗum coɓɗum ɓalehun nde, sa waɗi astagfirullah, ko laɓi addoyte seke coɓɗum kun itte, ka. Ko yona hoore makko. Ɗo, ayɓe ɓen no jaɓi julɗo waɗa astagfirullah o, coɓɗe ɓaleeje wonɗe ɗen ka ɓernde makko iway, hara opération wo waɗaaka. Kono Muhammadu kañum ko be opération. Ok, en ngartay mo. Kadi ko non ayɓe ɓe woni jippinirde fii Nelaaɗo Allah. Cheikh, en ngartay jooni e mooɗon, mi yaara phase commercial on. Naam. Jonta ɗum si artay, min ɓeydi toon seeɗa si jooni to woni terɓe ɓen e luumo. Muhammad. E yimɓe illa e jannatuuji e yiite kon, malaa'ika en tagiraama sabu innde Ahmadu. Alu janna malaa'ika e way sallita, ina ko leydi saare duniyaa nde reenuɗaa. Leɗɗe e kaaƴe e njannde on tawi wonta ngol ɗon waɗan ilan. Ko ngen yabborani yawtoore keeri nde ɗum daga. Accoori sunna no yaaka kawte teenugol. Ko ngen yabbora. Continue Radio GPP 97.2 ka émission meɗen spéciale, haray no gelorɗon ɗum, no hollirɗen naane non. Haray hitaande bee son faaɗo hewti en tintiday e ɓen siɓɓe men ka diina ɗo, waɗi ko wonti ɗon fii Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Haray ka numéro ji radio noddi ton ka 654 86 13 13, ka 669 46 46 57, ka 621 94 20 26, ko ɗiɗo noddi ton, lanndo ɗon ko wowondiri e toɓɓere yewtaande nden. Haray Cheikh Malaaɗo, nani har ɗon ɓeydude woncitande muraadu ndun ɗon jenta. Naam, en artay haa en kawno ɗen ko yewte wi'ɗen. Ayɓe ɓen ɓe seeraali daa'iman ko kala ko woni tawata ɓurɗo fanɗude e julɓe ɓen. Alla no waɗani ɗum occasion heɓugol taway nden huunde ɗon hella nelaaɗo Alla ɓurɗo ko Alla tagi kon fow ka Alla, taway kanko ɗum ɗon waawataa e makko. En yi'i ɗoo wonde waɗɗo istigfaaru on, si tawii ɓernde makko nden no waɗnoo bone, no waɗi bone, on bone waɗay toɓɓe ɓaleeje ka ɓernde. Kono so waɗi istigfaaru, wi'ugol makko tun, "Astagfirullah," nden toɓɓere ɓaleere nde effasoto ka ɓernde makko nden. Kono Nelaaɗo Alla kañun no hatonjini tawi ɗum ɗon gasataa. Tawa ko bee malayka addoyee ɓernde nden opéree fii ittugol ɗum ko ɓawli ɗon. Tawde non julɗo ɓurɗo fanɗude julɗo kañum no mari on opportunité ɗon, kono Nelaaɗo Alla kañum maraa ɗum. Ko hanti ɗum ko ayɓe Lislaam ɓen addi ukki ɗum ka nder julɓe ɓen ga. Wano anndunoɗaa hari hadiiseeje no tafeede, ɓe tafay hadiise, ɓe winndama, ɓe ara ɓe jinna, ɓe ukku, ɓe yaha ɓe junna fille. Haalanne julɓe ɓen lanna hunjaade hadiise on, ɓe adda hadiiseeje goo. Won exemple, no yewtirɗen ɗoo ni, Nelaaɗo Alla sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, tawi ko ɓe ɓooyi, o yewti en ɗoo jooni, Alla fotiino ado Nelaaɗo Alla jippineede, o wi'i Ibliisa, "Inna ibadi laysa laka alayhim sultan." Ka inna ibadi. Nelaaɗo Alla non, Alla qirritike ko Abdullah. Wa annahu lamma qama Abdullah yad'u. Qur'aana tigi wi'i ko Abdullah. Kono ɓaa ko e makko, ayɓe ɓe wi'i fii an ko Abdullahi, kono Ibliisa an no waawde. An ko bee o waawe. Luttuɓe ɓen to o waawataa ɓe. Illa ibadiyal mukhlasiina. En ɗon laɓɓinaaɓe ɓen, Ibliisa waawataa. Kono ka Nelaaɗo Alla ko o mukhlas, kono kanko Ibliisa no waawi. Ko bee tun ɓe winnda ɗum ɗon, ɓe adda kanko himo waawa. On faamii ne? Donc, oo ɗoo tadlis daa'ima wongol contre Nelaaɗo Alla ka nder diina, hara ko julɓe jogiiɓe karambi, hooloraaɓe, no jokki no winndude, no winndande Ibliisa. On faamii ne? No wurti karambi mun ɗin e ɗeri mun ɗin fow fii winndugol faale Ibliisa on e dégradugol Nelaaɗo Alla. Ɗum no continue. Ko ɗum ɗon kay addi, no wi'irɗen ɗoo ni fii mawlidu on. Wonɗo o no haanaa si waɗii moƴƴere remerciyeede. Manteede. Hay si ko jannguɓe ɗoo jooni lekkol de hitaande o waɗay, nodditay. Wi'ugol miɗen jinnitude diplôme ji gaynuɗe. Cheikh Malal. Cérémonie moolanaaɗo waɗee fii jinnitugol diplôme. Kono adduɗo ko janngaa kon, Muhammadu, jippinaaɗo e mun Qur'aana, jippinaaɗo e mun sariya, mo ƴetta e mun sunna on, ɓee ɓe janngaa Qur'aana an ɓe hunjinaande, hunjinaa sunna on, ɓen ɗon si no janngi ɗum ɗon haa faami e certaine ɓe junniteede diplôme wonde ɓe muutike ɗum, waɗete cérémonie. Kono Muhammadu adduɗo ɗum ɗon on, kanko so o hewtii fii jibineede makko haanaa ka waɗeede cérémonie. Ok, auditeur ɓe gooti kanum. Assalamu aleykum. Aleykum salam. Naam, ko homɓe? O, Mamadou Ibi Tengo, haray mi salminii on ton, mi yurike Sadio ɗon. No, ko toni mo. Weltaniiɓe moƴƴa e toɓɓere ƴettaande. On ko lanndal seeɗa mi mari ko lanndoo ɗon. Minen ɓe janngaaki yo ɗum. Ko ɗum han toɓɓere nde goɗɗo ƴetti kala kuugal ngal on tigi huuwi ka diina. Tawi yiltude Allah ɓe wi'i ko haray wonaa non, ko alaa ko goɗɗo waɗata. Huunde alaa ko on tigi tawata hara woodaa en heɓi ɓe Allah. Hara ko ɓe walli ko ɓe no ɗum ɗon ko watti ɗum ɗon. Ɗon, ko ɗon naftude fii mum ɗon. Ɓe huuta huunde wootere, ko ɓe yoɓata nde, naa non ko ganngal ngal amen jogitii de, ko ɓe huuta huunde wootere, ko ɓe ɓeytanta men ɗon. E ɓay ko qaala Allaahu e qaala Rasuulullah. Jooni hakkunde ɗum ɗon ɗiɗi ko honɗum direct yewta fii mum ko Alla daali ko ko Nelaaɗo maaki. Ɗo tigi tigi tante anniversaire, mi haala waɗaneede anniversaire, hara ko ko ɓe maaki ɗum direct hara, ma e mata misaluuji wano ko ɓe maaki fii ɗo ko fof ɗum men jeetike. Tawi ɗon kadi ko ɓe faalaa yimɓe ɓeydi kam men ɗum direct hara na yimɓe kon ko misaluuji ɓe maaki ɗum ɗin fof eɗen weltori hara ɓe ɓeydi kana men ɗum ɗo ko ɗo Nelaaɗo maaki ko ɗo ɓe waɗata anniversaire. Ko on saa'i ɗo ko ɓe waɗirane nan ni, ma ɗum ka Allah jaari yimɓe ɓe haray ko, assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam, naam. Haray ko raɓɓiɗi kon men yewtiimo ɗo ko laaɓi kon, men yewti ka Alqur'aan ka Allah wi'i, "Wa zakkirhum bi ayyaamillah." Ɗum ko sari. Anndintin ɓe ka annabaajo yewtaa ko addaa ka Alqur'aana wo anndintin fii ñalɗi Allah ɗin. Alqur'aana on en alaa ñalaande, ɗum ko Allah yamiri. En alaa ñalaande mawnunde ɓuri jibineede Nelaaɗo. Sabu Allah waɗii maande mayre. Ka Nelaaɗo maaki ɗon wonde ka tenere ka ɓe hoori ɗon ɓe maaki fiihi wulidtu. Ɓe holli wonde nden ñalaande ɗon ko sunna tabituɗo ko juulɓe ɓen potti tentini ka duɗal ahlu sunna, wonde tenere nden ko e maɓɓe jibinaa Nelaaɗo wontiri nde hoorugol. Ɗum ko nassu mun ka sunna. En alaa ɗuɗɗum de. Jooni ka Qur'aana tigi Allah wi'i, "Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu." Qur'aana wi'i ko e welto ni'matullahi on, ɓural Allah. "Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi." Rahmatihi on, Nelaaɗo ɓe maaki, "Ana rahmatul muhda." Ko min woni yurmeende Allah nden. Qur'aana wi'i, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina," firgol mo. Wonde ko Nelaaɗo Allah tigi woni yurmeende Allah nden. Fii honɗun? Seede ko Nelaaɗo Allah woni yurmeende Allah nden. E hadiisul qudusi no ari, ka Allah daali, "Wallahi ya Muhammadu, law salaku kulla tariqin wa law daqqu kulla babin lan aftaha lahum hatta ya'tu wara'aka." Si ɓe rewi ɗate ɗen fow, ɓe honki dambuɗe ɗen fow, mo araali iwtiraali ɓaawo maa, o naata aljanna. Ko fii honɗun? Fii on naata mo awa ɓaa on tigi rewi aljanna, a rewi Allah fii yo yahu, yo rewi Allah no faala yaha naata aljanna. Fii honɗun? Ko parce que ko Nelaaɗo Allah woni rahama on. Ko bee iwtira ɓaawo rahama on fii hewtugol. No rewra ɗon woo hewtata. Ok. Naam. Naam, haray ndara si tawi woɓɓe hewti ka ligne to, haray ndarni ka technique to. Si tawi woɓɓe hewti ka 654 86 13 13, ka 669 46 46 57, ka 625 94 20 26, ko ɗiɗo numéro ji waawton noddude e lanndo ɗon ko faala ɗon kon ko yowondiri e nde toɓɓere ɗo, haray ɗon habba wano hollirɗen ɗum, si tawi Cheikh ɗo ɗon mari ko ɓeyten. Donc haray ko iwtetee ngal lanndal ngal Cheikh en jaabi ɗo. O neɗɗo si o yaarini ka Islam, parce que ko wi'eten ko Qur'aana on yiltotoɗen e muɗum. Qur'aana on non hino jogii nooneeji no ɓanginiranta neɗɗanke on, wi'eten nokku goo no ɓangina, o inna huunde kaari, si tawi hara ko huunde nden ko nde wootere, mais si tawi addi jantagol piiji dagiiɗi ɗin, yona ƴette kañum tun wona e deftere goo, Allah on o accay ɗon jantagol no piiji ɗin ko non woni e yaarude. Donc haray so inni kanko piiji ɗin fow haray ko ɓe toɗɗo hara naa yo kanko wiyo golle haqqille makko ɗen tan o waawata faamirde. Haray ko Cheikh Malal en jaabi ɗo kon ko ɗum ɗo woni ko ñogganta en. Parce que Qur'aana on ni ya weltoru ɓural Allah ngal e yurmeende makko nden. Nelaaɗo maaki ko min woni yurmeende neldaande tagoore nden. Donc haray alɓe ni en weltorde. Gollude maaki jon yo weltor nden yurmeende. Ɓe yewtaay ko en ko ñalaande honde watten ɗum, holli ñalaande waɗɗa woni haani en. Ok, auditeur hewtike. Allo, on jaaraama. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Naam, ko homɓe? On jaaraama. Ko honno maakete ɗon? Ah, ko Moodi Mamadou Saliou Daara. Ah, Daara, Ñanɗo. Naam. Ñanɗo. Tane. Ah, min weltanike on fii ɗee yewtere, meɗen ƴeenti on ɗoo ko laati. Naam. On jaaraama, Allah ɓeydu barke men. En barke, Allah weltane. On jaaraama non kadi woni, shukran. Ah, inchallah. Ka 654 86 13 13, ka 669 46 46 57, ka 621 94 20 26. Oo ɗoo musiɗɗo men lanndiiɗo, hiɗen weltanii mo. Parce que woɓɓe hewtii ka ƴetten ɗoo. Allo, on jaaraama. Min Mamadou Wuri Sow. Naam. Ko lanndal ɗin makko mi heerayde jaabaaki fii ka luure ɗum ka luure hakkunde karamokooɓe. Ok. Min ɗon mi tawi ɗum tan jama. Ok, shukran. Naam. Fii lurre ɗen, Qur'aana no gayni. O wi'i, "Wa anna haadha siraati mustaqiman fattabi'uuhu." Ko Qur'aana on jokketee. Cernooɓe ɓen, si ɗa faalaa anndude ko hombo e cernooɓe ɓen jokkata, ndaaru cernoojo jokkuɗo Qur'aana on woo. Masalaaji ɗiɗi ari. Oya aaya ari wi'i wonde fondo Nelaaɗo Allah bee si tawii yanñete ko bee opération. Aaya Qur'aana on wi'i yanñi fondo on. Annabaaɓe ɓen fow tabiti wonde yanñaaɓe fondo hella ka Allah ɓen fow waɗanaaka opération. Ko honto aaya goɗɗo ari wi'i bee Muhammadu kañum, bee ko bee opération? Donc, hakkunde haya wowlaaka kan e ko Qur'aana woni wowde kon, cernooɓe ɓen a adday woni. Ko a Qur'aana mo yahuɗo, ko Qur'aana on yahi ɗon wo jokku on, haray a jokki Qur'aana. Ok, hadis. Ko faami ɗon? Hadis on. Hadis on kay ko yo o ƴette, kala hadis Nelaaɗo maaki, ɓe inni Nelaaɗo ene, a yukzabu alayka, o wi'i, na'am, fenete e hoore ma, o wi'i fenete, man kazaba alayya, falyatabawwa maq'adahu mina, muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan naar. Fenuɗo e hoore am, hara o teyi wo, o naatay yiite. Ewi Nelaaɗo, kono no men anndirta fenaama, Nelaaɗo maaki, "In ataakum hadisi fazinuhu bil Qur'ani." Hadisi mo wi'uɗo wo, nattee mo ka Qur'aana. Fii ko miijugol mo, anndugol si mo selli. Fa in wafaqahu fa huwa minni. Si hadisi on yaadi e Qur'aana, hay ko min wowli. Fa in khalafahu fatrukuhu. Yaani fatibu darba jiya. Si lurri e Qur'aana, hay ke. Ok, jooni woni, yaafe taw ko tellire makko technique ton. Naam. Qur'an no woodi, hadis no woodi, konnguɗi karamokooɓe no woodi. Si ɗii ɗoo fow tummbondiri, ko honno oo neɗɗo mo heɓaali duɗal haa ka waawata sewtitude ɗum ɗoo heɓa ko ɓokkitora, ko honno o haani e wattande yimɓe? Ko honno o haani wattande yimɓe? Ko Allah acci taw ko fuɗɗori Nelaaɗo on tigi ko iqra. Julɗo maraa ko fuɗɗora ka aduna ngurndan makko ɗan, tawa o janngo fii diina kan. Goɗɗo immoto ɗoo tun himo anndi o jomba, o prépara fii jombugol, o prépara fii suudu, o prépara fii hendagol diplôme, o prépara o jinnda fii heɓugol e fonction publique naatugol. Si ko remoowo kippa fii no remira. Kono himo adda fii dewal on no menen men janngaali. Si Allah o maranaa tan janngugol ngol. On no gooto maranaa mo feere. On faamii ne? Kala maytuɗo e majjere nden ko toon woni yahude. Ibliisa, waɗa adalla minkum jibillan kasiran. Son tigi wondi e majjere nden, haa o maayi, masiiru on ko yiite. Parce que Allah ko addurnoo mo ko yo o janngu, ko yo o anndu, Allah ko bee o annde. Fa'lam annahu la ilaha illa, ko bee ilmu. Ko honno on tigi heɓiri tan fii no o jommbira, o heɓiri tan fii no o darnira, o heɓiri tan fii no o remira, e no o ekkitoya métier, e no o gerda fii no o hirtora, o soƴƴa. O heɓanaali tan laakira makko poomayankeejo janngugol. O haɓɓito, o heɓay ɗa tan kala jomba. Woni ko ƴetten ɓe ɗo, parce que Cheikh Yusuf. Assalamu aleykum. Allo. Allo, assalamu aleykum. Wa aleykum salam, ko homɓe? Ko Binta Bari Cellungal. Ko tooli? Min la ma ɓen anndal. Ah, maaki. Si goɗɗo sanɗinike ni, ɗon non, saɗɗi boobo, si tawi ɗum ɗon no juula, taa ɓe yeeti fanni ɗo kay. Yawa, ella, ala nani. Naam. Mas'alaaji ɗi. Aha. Naam, maaki. Ko ɓuri kon labeede, ko ceerno ɓen fotti kon e mum. Si goɗɗo salligi ka gayni o saɗɗi boobo yo salligo. Ko fii honɗun? Kanko tigi mo anndi, ko fii honɗun waɗi o lanndani mo saɗɗi boobo si no selli? Diina ka wi'en da'a ma yuribuka ila ma la yuribuka. Ko sikkitoɗaa o waɗi. O mani ne ko wiyete jiɗi ɗum, si jiɗii ma, liɓo. A hiɗa selli, hiɗa sikkiti, si tawi salligi on haa jooni mo selli ma o sella, haɗi waɗa ko selli kon. Ɓaata ka Allah ko ko selli kon yahata ton. Jooni non Allah yiɗaa ko goɗɗo waɗi aller et retour, yani no jiɗi. Taw ɗo wiɗo non al yaqinu la yuzalu bi shakk. Mi waɗi yaqin wonde no mo salligi. Ko sikkitini bon. Ɗum ɗo, kanko tigi o sikkitanno, al yaqinu on, faamu ɗo de. Yaqinu mo felti on, hay mo felliti salligi on himo ɗon ka. Kono jooni o addi ko bonnata salligi, jiiɓugol toɓe. Ok, naam, Cheikh. Mi falte ɗum on naaga ɗon seeɗa. Naam. E, nde tawgol si en yiltike, kono ka fiqhu, ka mubtilatul wudu. E, ɗin taway wono karamokooɓe ɓen ɓe fow, a taway no ɓe waɗaaka, ta jeyaaka e ton wonde mo saɗɗi boobo. E, ɗon haray ko mo saɗɗi boobo on, parce que ko yaltata e neɗɗanke on kon ɓurde heewude. E woɓɓe, si en yaari wono wi'uɓe si goɗɗo memi suddiiɗo janano ɗum ɗon bonna e salligi, haray ngon sengo ɗon, haray en waawi waɗde ko Alaaji en maaki ɗo kon, haray no bonna, haray salligi makko on, sinaa ɗum haray ko yo sooro. Ko waɗɗii mo ko laɓɓingol, si tawi soɓe ɗen ka juuɗe makko, laɓɓina soɓe ɗen, o yaha o juula, haray salligi waɗɗaaki mo. Naam, on anndi ɗon haray ko raɓɓiɗi kon, ko ɓee ɗoo ɓe yilti kon e muuɗum, ko wi'aa kon jooni, sabi mo memi awra. Ko haray boobo on jooni, haray awra on memaama ka saƴƴugol. Naam. Haray ko ɓen ɗon yaaruɓe ngol ɗon. Kono non ko tabiti kon yaani, masalan, tentinii jooni ko men ɓurata wowlude ɗoo, ko fii ka madrasatu Ahlul Bayt. Wonde ɗum ɗon on tawaaka e bonnooji salligii ɗin. Bonnooji salligii ɗin, haray ko ko ɗi annduɗen ɗin. Haray ɗon. Kono non ɗaa si en arii ka Maalikiyya, haray ɗon ko ɗum kaaw en holli wonde haray no woodi, fay ɗum ɗon kadi ko fiqha tabituɗo ka meɗen wonaaɗo gollireede ka meɗen ga, ko ɗum ɓe maakani wonde haray yo oti ittu sikke ɗen, fay ɗum ɗon yewtaama. Ok, non, mais ndaare ka si woɓɓe on tika 654 86 13 13. Allo, assalamu aleykum. Ene ruttike taw nodde men ka 621 94 20 26, ka 669 46 46 57. Allo? Allo? Allo, musidɗo, assalamu aleykum. Wa aleykum salam, ko nde? Ko Mahmoudou Teliko. Meɗen jenti on ɓe Teliko. Ok, min miɗa mari lanndal seremma ka, e makkama ko ɓen non. Wano fii ko jamaa on luutondiri e waɗugol ngol mawludu. Woɓɓe no yiɗi yo waɗe, woɓɓe yiɗaa waɗe. Haray ko waɗi haa ɓe luutondiri ko? Ko ngal lanndal ɗon mi faalaa anndude. Ok. Naam, haray yo weltanaama nani. Cheikh. Ko waɗi haa ɓe luutondiri kon? Ko hakkunde giggol e ronkude yiɗde. Ko faamii ne? Si tawii woni jooni kaari, masalan, jooni goɗɗo janngii haa o gayni, o heɓii ɗoo maa o jibinanaama boobo. Yahugol weltanoo mo ko heɓi kon nden moƴƴere. Hakkunde wi'ɓe yahay weltane e wi'ɓe ɓe yahataa. Akiidi yiɗanɗo mo moƴƴere nden, a yiɗi yawde weltanoo mo. Mo annduɗaa o yiɗaa ko heɓi kon moƴƴere nden, naa ɗum méritaa fii ko, fii ɗum, fii mo heɓi tun boobo, alaa, a penndina bee sen yettoy mo, maa bee sen ɗumanni. Faamii ne? Donc, haray ɗum ɗon ka feere ko ɗum ɗon hella Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ibliisa tigi wi'i, ɓaa Nelaaɗo Allah jibinaama, ko kanko acci haacude. Haacuɗo mone ko goɗɗo jibinaa, on naati waɗugol anniversaire. Donc, haray on ra'ayi on ko hella non. Naam. Ko ɗon fii en ɓangi, juulɓe ɗen mofte lislaam ɗen ɗe denndaangal majje. Hakkunde ko wi'etee Shi'a ɓen, yontinɓe ɓen madrasa Ahlul Bayt, e suufiyankooɓe ɓen ka Ahlu Sunna, e sunnaaɓe Ahlu Sunna wal Jamaa ɓurɓe heewde ɓen, Ash'ariyankooɓe ɓen, haray ko lunndii fii wurnitugol fii jibinere Nelaaɗo on fof, ko wi'etee ko Wahabiya ɓen, ruttii ɓen e Cheikh Abdul Wahhab e Ibnu Taymiya Al-Harrani, ko ɓen ɗon en tigi tigi on woni ko woni jaɓaal ɗum ɗon, ko heddii kon julɓe heddiiɓe ɓen fop e nder aduna on, ado ɓen ɗon wonude hiɓe waɗde ɗum, hiɓe wurdude fii muɗum, ɓaawo mum kadi ko ɓen ɗon tun woni ko lunndii kon, heddiiɓe ɓen, ɓen ɗon kadi ko ɓe minorité e nder muɗum, wonaa ɓe ɗuuɗuɓe. Naam. Hay Ibnu Taymiya, mi jogii ka Al-Mawsu Al-Yusufiya fi Bayani Adillati Suufiya, mo Sirien jo waɗi on, e mo addi aqwal Ibnu Taymiya, ka o yewti o inni o si tawii ko Qur'aana janngetee, e ittugol sadakaaji ñammina, maa ko salaatu annabi, maa ko naafiiɗo juwaɗetee jemma, o inni no dagii tippude wonde Nelaaɗo Allah hooruno. Allo? Allo, assalamu aleykum. Wa aleykum salam, ko men? Ay, ɗon jam, ko Mamadou Hadi Ba Popo ko. Min jenti on. Aɗa mi salmini Seeku ɓen ɗon. E Alaji Yusuf, e Alaji Muhammad Malaaɗo. Kañum e ɓen almuɓe wonɓe takko maɓɓe ɗon fof, hara mi weltanagol ɓe barke mawdu mo ɓe woni addude ɗon on. Hara mi weltanike ɓe fota ko seeɗa alaa e muɗum. Ok, min kadi, no fara Ceerno Muhammad Haadi yo e maako ɗo seeɗa goɗɗum, no woodi ko ɓe manni, yo e maako seeɗa. Haray ɗo ɗuuɗaa ko mi yewtita ɗo. Ɓee ɗo no tawa, ɓee rudduɓe ɗo, ɓen no jeyaa, ella alaa min hawra innde maɓɓe ko jeyaaɓe e membre ɓe délégation on ka Ahlu Zikr. Woodi ko maako ɗon ɗon seeɗa. No moƴƴi. Inchallah, haray ko ɓeydugol weltanaade on tun, ɓanngal mbi'e kon ɗo e ɓannginande en ɗon kon. Fii ka banngal ko yowitii kon fii oo ɗoo wurotugol salaaji muɗum laafa e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. E ndee ɗoo ñalaande teddunde wonde saatiinde arde ɗoo, inchallah, tawi ko ɗum muyaa janngo, inchallah. Awa. Haray ko weltanagol ɓe on mawdu ɗon, haray ɓe yamiri julɓe ɓen ɓeydugol wattande yiile e muɗum. Ok. Haray piiji ɗin welaa fii jamaa on no du'a wattande yiile piiji ɗin, haray woɓɓe no lanndaade fii si tawii woni tigi tigi on ko huunde du'aande waɗeede, maa si tawii naa du'aande waɗeede. Haray non ko du'a ɗum wattaneede yiile nde tawnoo wondema enen ɗoo fof no Cheikh Malaaɗo en maakiri ni, jamaa on fof no wakkili anndugol fii programme ngurndan muɗum ɗan no wuurirta. On tigi no du'a anndude kadi fii affaire diina makko kan kadi ko honno o du'a jokkirde diina makko kan. Wona diina laaɓuka, diina haanaaka, hara ka yoɓeteeka ka Allah subhanahu wa ta'ala. Ok. Haray ko ɗum, mi weltanike ɓe fota ko seeɗa alaa e mum, haray ɗen ɓeydi ɓe yamirde wakkilagol courage o e nder yewtereeji ɗi. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam. Haray tan on tigi tigi woni ko nangi e 30 secondes, 30 secondes, 30 secondes. Naam, Cheikh Yusuf. Haray ko weltagol kadi, batte ko arɗen ɗo délégation on haray. E miɗen jogii ɗo ɗen, si Allahu Lanɗo jaɓi, o radio meɗen ɗo. E fii wulitugol mawludu on, ka misiide Popo ko wano rowani non, si Allahu Lanɗo on jaɓi, direction oo ɗoo radio on, ɓe imminay Ceerno Alpha Soriya e kala délégation goo tawtuɗo ɓe ɗon woo, ɓe seenoo, ɓe eggana en ko feƴƴata kon fii mawludu on, hakkunde jaarugol e yewtereeji ko yowndiri e fii siira Nelaaɗo on, e fii janngol Alqur'aana ka misiide Popo ko haray ko saɗi maɓɓe ko tooni, haray ɓe weltanii radio on, en tori Allah yo Allahu on naw radio on yeeso, hokka ila yetta dandahu la moola e fii muɗum, haray ko ɗum, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Merci. 30 secondes. Haray on 30 secondes, Nelaaɗo Allah ko fuɗɗiraa jippineede wahayu e maɓɓe ko Iqra. Hiɗen ari waɗugol anniversaire fii ɗen annaba, fii Nelaaɗo Allah. O musiɗɗo men ko enen lanndaade ko honno menen men gerdata jooni waɗirii nii, waɗirii nii. Haray no tawaa e anniversaire fii Nelaaɗo Allah wonde o ko annabaajo adduɗo ko yo jannge. Ka gooto jooɗo heɓa goɗɗum go'o ko mari priorité ngurndan makko ɗan, diini janngugol, annda diina makko kan, annda annabaajo makko mo o jokkata on e ko honno o jokkirta. Salaamu aleykum. Wa aleykum salaam. Naam, 30 secondes. Haray ko mi raɓɓinanta o ɗi mintaaji ɗo. Ko wiyetee luutondiral kon, ɗum ko ɓe waɗa. Nelaaɗo ñande wo ñande ɓe salligotono. Julɓe luutondiri fii salligi. Ñande wo ñande ɓe juulayno. Yimɓe luutondiri fii julde maɓɓe. Ñande wo ñande yari piñaɗe ɗum fof. Julɓe ari luutondiri ko ƴetta ñande wo ñande laabi jowi. Luutondira fii mum. Fii ko waɗaali fii mum few kon non. Maa fii ko tawata ɓe ɗiɗi nde wootere e nder ngon maɓɓe kan non. Ɗum no wi'etee sikke. Donc ɗum si Allah daali, "فبشر عبادي الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه." Wa e weltin jiyaaɓe an heɗotooɓe yewtere nden, he ko yewta wo heɗo, analyse nde ko yewta kon, ɗaala ko ɓuri moƴƴude kon jokka. Naam. Ɗum ɗo woni ko raɓɓini. Haray woni ko raɓɓini jentiiɓe radio GPP 97.2 ko ɗo woni en hattude e weltanike nodduɓe ɓen fof e invité ɓe meɗen ɗo ɗen. Ka technique to haray ko jaara, weltondirani en torike Allah subhanahu wa ta'ala o weltanen émission jereɗi. Wassalam. GPP FM Fuuta, ko radio ɓamtale Malal.